Uya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Uya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokirinda kugikiria serikali ngichwega kwani gorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Bagoteba butambenga ekero kurenda ebintu bitwetanaine n'enchirebo yo mu bwigo yo kurenda amagima y'abantu n'abayigo bugima bwago omwancho murigelia emambe yabono litukuria ijoma kitariki 10 cy'omutinyo yo oikome litukotogotebanga happy mazingira day n'abayigo litukotogotebanga happy customers week ko cyasirita sengitu Ensoko TV Ensoko bwakire na romorobiri bweritwo n'abayigo morobiri to asemambe yabono cyo kwariga ni bena tunya tugusanga masemo tunyare tugucingira boigo amo
na gusemania buna butambiri terendana nemo na gutunyara somtandao Facebook, Instagram, YouTube na bego TikTok ne Nsoko TV tonyara tugusanga na bego gusanga ibirengereri bitu wancho murigereri nana monongo gotebiga nga asuru sana gusichin sana chiriga iga mete mekoro nere manyete ubisi obonene bwimichie menene no muchio yo Nairobi tumanyetie kene kiaye lakini chinsana buna chiri meteli ere karura nige manyete oboyene bwo muchio metere chinsemo nige manyete binyore byo menyete nana mono mwancho murigereri tukulia rero kera tugukwanere iguru y'ubusimikie mete nana mono tugukwana nga gitokurinde bintu biri bitwetanaine nigo togoteba nga nonye niliugeriria urire iskabu rero litukulia rero na lielio kulichengira kekara nigintu gigwetanaine na incho mwancho murigereri ngogokwaniga itongo mwochochi na kwirene linga itongo noga ya na nderero nilituko likurukunga elia gatano lieiki mwancho murigereri litukulia juma ekarato kurangiria na ndetogo tebinga swa imeyo murubiri Nsoko bwakire na namono togo tebinga emambia bono nigo tochikoba tukubwatirana naye eligo chengira litukulia mazingira de chitaliki niko myo mwancho murigereri aiga ne Nsoko TV nande onu mutinyi 10 asoro mwancho murigereri igore mense ya Kenya onye kore imeyo rubago rwense ya Kenya Diana na nana mono mwancho muri togo tebinga onye kore isko ya Kenya nabo konyara kwa gutubwati nara sumtandao no onye Kenya maiga na gutubwati sumtandao kwa genda sensemeli ya Facebook okare into ikorunga gutufollow kera watokale rugo follow abuna se Facebook kwa genda sensemo ya YouTube o subscribe na essential ende na nabo konyara kwa gututumira SMS Diana ngo kwali namba yitu yo studio asige kagitali ekenene mono lakini nago tebiringa urusana emeterororo igema nyetubo bisi bwimechie nonye no emete na bera korangiri lietalia ogekogera konyutara iburu emetende nere yakoroche Diana amaine ego bono lende na kitogotebya abantu baitonga chinga kikamine chiga tugona kubwatirana na ande tokoranga twanyare kwa batogochengera lituke liri kuruka mazingira de aigane Nsoko TV murobeli ne Nsoko bwakire na inche gongoro kwa Innocent Onyango nawe gachinga kiringa itenga umwanchi tomurigeria na ndokugani kwane nkuringa buna butambe togoteba buna rero litukulia mazingira yalengeritsko ria utamaduni lakini rende togoteba ngali litukulia rero ni litukulia busimiki bwemete kurinde ibintu bitwetanaine buna nchire mu bagoteba ngane nchire mu bego yo kurinda amagimaito nyorangano ine meteli no abantu abange bakurusino na mariogo ntubwate herbal drugs no abanyama bamenyete abantu bari bakurusindagira kurwa cemetery meno tokorushinko igo ngalitsukulia rero nilitsuko rirene mensi ya Kenya ni maitumanchi tumurigirana na rotekera na semerume ya ikiagara nenchira ya muyo gucengera litsukulia rero kirinda bukunyara ko gusangana to somtani to Facebook asogotuma ujumbe yago nabega sensemeri ya YouTube cyangwa kibego gutuma ujumbe yago sia kirengerero kyago ase namba YouTube studio 078 marakabere 6 maragатано na trineri namba yo moyo 078 marakabere 6 maragатано na trineri namba yo moyo twamana usanga nabigima biyabono manchito murgeria nabakontebinga emetenere nga wasmikire skogagu kwanza litsukulia rero uchiro smekemete Diana tikanga tebiga ni matelitanga ni murigereri igari getanda rero ni litukulirio gatabo kwirambura itabwa atimanga mange ukwira yora gekogera rende holiday yachire na ande bono gaigo mwanchu murigereria asenchireria yubo yene rero mate saa 3 baraboke lakini ndo kuboka gendera kurigereria gitasedi gito Nsoko TV aseseme ya YouTube na bogo tubwati ya Facebook na bogo tubwati Diana bintu mbiribire enseya bimanyete obobisi bwa kiregento dagateyemete nemanyete building ye ya Zina Towers ya nabura choburi umuntu agatebi yagache tumwakagete lakini konye taragache no mutu nururinga uyu bwati bya nabo ko boyene nga kyumuchi uyu bwagache tu nandi gintu ngire na kero gikari gigorongo kwa na twale ngigoro ya madini amakabeso ese ya Kenya gusabwa inyanja ocean nero nige kabe esangirire tikire gintu kiria kiriogo salia no gekogenda inyanja nere kuira maroba inyanja nere konyora chichuba chiritu kuna kurutansabu inyanja nere konyora nonye ibigunie bituna kurutansabu yagenda yana kogacha paka yabuguli nona abantu igobono rende nere bugatu botenengu ebintu birekiniye gotebanga mwasaliri twasaliri ense anna mono kilito na gotebanie semambi abono mwancho muri kelinga tulende amazingira itu yote nonye nekero twagisibiri kale tumentu se ngwa chitu gisibya senyando
roche ntwari ko yiruke nyando antu akabwatigiria machigiri kare lakini bone sauri osmik bomete yeyemeringam una bagoteba abatatinga emiteri niye kunywa macha mangi kwanyoranga bono titori kunyara to gwesi binande kyara macha ali airire kwanyora yegotoyoka geichire chichupano chire bono ngagite na intu twasaliri oroche twasaliri ebintu bitwetana kebatiga kabugirie kenyurini otirimbuka guchiroche ando ikaransa lige na iguraria okora budago okora butambire kidio tebiri ngembwe ya onjoreria egato yari ko tugurenda bibitu etana indo nenjira ya beru mwanchu muringo tebinga gaigane Soko TV murubiri ne Soko bwakire togo tebinga mbuya mono karibu na ande tonyare ko batoka genda busi toldino ale nsemeli ya kabiri studio na rema mbiya bono gante bimbrekera ya tumuchi yo gonchukanana garwa liechi mo chirichi akwirende timati gosa mwana ya kamete gosero ngai kerauruka igante binga nchungo yembure ya ntanta nirie taunie kumbe mbura ge goche taunie ye binte bigo salika pi lakini nama ne innocent go salika biri kiagera tina na kuganya gari buna naganya rero okoranga ne rubi ekere mbura ya ture no ni chigari chikubora no muchubwa tabante kera abantu baroro rero ni all day baba rero ni all day bantu bono baraire gwirambura bare mbono bana kuboka na dembi yamona asumwa nchumurigeli mugenda kuligilia Soko TV asemambia bono tigaturara bali bara mtandao bali babokire na intweli to chake kuligilia nganga kitoko genda gusio Diana ngakibono igoro gwakorete litukuliao litukulia nembi yali alengaro ndakitinga inirili nsido embranja twita semenyete na ikanchira igana nyorangi mbrani ngotwere ukonyirira yali ngina ndini twito mucho Nairobi sana natebanya sai nomia andiri tukulia lero lenderi usmekemete usiri ukulende bintu bitwitana ne kwibinyora anda gitendole ingende gali simeka kamutakamo asinda nyora abantu bali abantu baroro Diana nchige tugilita tagotebiga litukulia lero elire litukulia Ijuma neli tukuli korra Jumatatu asobugango sana lakini Jumatatu tulikorra Ijuma abantu bachakire holiday rero bachagite igoro bondo tebe bali batali kogende gasi bambi ba litukuli mukubyo mpaka ligasi igo bono namba tukalenga atatu bono Juma tulikorra Jumatatu no nje roli tulikwenda nyumba nga yoroji nango ndanda tarake okay matukaina mangi jeria kirwata ba happy preparation day korwa ngumbu man mabarin kingdom goika inka Kisii County Kanyimba SDA Church na my children agataba Mazdiga na Macdotak na Brighton na bana ba Minto Bones pamoja na Bible bana Samuel Ongeli na my mom Mariana Ongeli na my mom Mariana Ongeli na ndumu irolere na my husband agataba kurukuben and all brethren in the whole world wawe na maandalizi mema ya Sabato biamono jeria kirbo asogatebanga batware chinga kichingia kerabagenda te kwaligania Sabato Bernard Onunga agateba morning Bernard TV from Minnesota Kawangware satellite niko ndani aya Minnesota ya Kawangware ninje ngorokoro Bonventure mubisagata bwa kirbu ya Innocent na Diana Bonventure mubisa aka Bonventure mubisa kurwa chisemo chiakirwa no inde meyo murobelio goika omwalio biamono Joshua Tirimba mbuya agatebanga good morning from Nairobi Ruben Center na my wife Dorika Kirubo na my beloved son Carlton Tirimba na ndeni ndo chega Linet Mokogoti Bobiero agateba kuru Utawala no ale imeyomurobelia hasakale gotebanga watching live kurichinsa mochia mihango no mate mihango ngoyigwaro ndaitinga inireli okay olenda garubangi tetaro yago yogo chikona koranga kia mazingira ale ndabugwetaga abu nabukubulia muspatio yonga yeberete ngagitera bago chigotebi toldirero kamete chinsamo chiri chago chia Utawala na ndo yanganya mwana uyo nsinyire town no wanda agenda ndabuzire mara rongai mara toldi tata kora tara de town chi state jos gago kwa muga kabura ije wate bada onchukana nire Nairobi nga intarabera lakini mate bono ngo imagine kera uchikwara sakaye kigusire nde batake manyabuye na kitukunda kubegeli timaye tinga kyako bat agucha ko barangeli mbuyu mbuyu ningo bano baide mbuyu na bunda mikaka bado obe
Wose mwajenjiri wora tigarete rie ngoromate. Zira basi. Kora minyoka. Tigarete na kebati ora katu gora igora ande bandu koraga deli yakale. Wachumuligiriga igane Soko TV. Diana Rango bali babo kire asechi semo jiriche SMS igara tonyara ko batoko genda subgamo na koranga twachakiri ituko century liyo bwikiranu na nimono kilitogote mwanchumuligiri igane Soko TV uko nyara ko bago tubwatia na ase nambelie studio twagate 0788666663 6 nigo chire isano mwali twakolisa to 88 go to minute ni chisale 8 ibere 0788 666663 elitonyara kaba toko gendra bosio na koranga ngakitwa bokire asemambi yabono astogenda tago tebinga aigane Soko TV elitogendra ko genda bosio nindo chegaiga nara ukurukunga Charles Luaga agateba akuruku mwalimu Charles Luanga from Nyamira County Kenyerere basement well embarked on air with my wife Jacqueline Kwamboka. Okay, moro kimbia mona asaba kwa niri Gladys Kerubo, Sylvia Mora, Levi Kwamboka, Weldon Nyaure, Rafael Misuko na Jacqueline Kwamboka. Go ahead to achieve your goals. Akabate binga genda bosio limunyara kaba moko nyora biri muganeti sobugi mabwini mwikire nenso ko bwakire munyo lego simeke meterero Innocent na Diana. Happy preparation day from Pipeline. Era tuatebi kutunyo lego simeke mete. Na tebe ngo chindo. Na sabali baguri nyomba na nairu libaga. Kana tulego simeke mete. Christopher Tandi morning watching live from Rangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo, abana Sheila Matiangi Muranga Mikae, mama Mongina na tata Muraba moja agoteba hadi tamata va good mazingira day. Abu asagoteba agenda tego toligeli. Bija mono mwanchu muligeli tomente chinamba bali toenda tego toligeli share bugoli lingi ya share na ayo chimoina abu ilitonyara kwa toko ranga tuagendere bosio igane Soko TV getaseni kyo na mbeya moge korali umuntu wikegusi chinsemero ngebere nainya asama tukata nabere yeiki nabuna tuatebira mwanchu muligeli igano to chikoba to ikaransa no to ikaransa tubuna bone mambi ya lero nuruche lero nanga na intuntu abaracha tatebenga yaya ni holiday sikukura kitu atebanga gotogo chicha ilitorenga tuanyare kwa batoko basobuga mona koranga litukulia chakire asenchira yobikiranu nabuna nagotebira mwanchu muligeli Diana no ara gotebanga lero gata itara manyanga kyumuchi yule kwana goika karura karurero na ikira sebi emete chinsana josire Nairobi ndete yontaraiko chonse na ikire igento gira baguruka hiking lakini igwete kibatie karagweta chikol dali agodatia abantu ngandande hiking inerie hiking noko kiki hiking yagateba hiking obi chibono tindama yosena bakare goteba ikiara na igweta goteba hiking kateba ko nga kale goteba ngangu chiare go kiki umupire weekend mwararigiriria magoro na aragukiki umupira wa bitu ndocho mdate Soko wakire ekene bwakira Mosmaina Kibati Diana Muna Innocent na utora mabuna butambe kwanya wife Dolphin Ndabo Nicole Mora na Geoffrey Omanya na abantu bayikonge mawawa Gati abari bagende tutuma abantu bayikonge mawawa na bakwaniria senchira engiya mwanu ino no arema ni narete gocha nara musunyura nera ngura sunyura ale igolende kwa niaba ya otebira abantu bamawawa bwakire kwana kwanda saba kaka baka ulibaga masamatanga litangani akora achaka kora bulinga ko mwatete kwe baba iribo bingincho mono ni ingumanye to mugano bwo uyo nandi bahirimbaga ni rikwibo na inche ngakingwe babantu bamawawa bona nataka kobe baragirie umumuroba abere benjete wanchu muligeli aigane Soko TV togotebi mambi yabono nabo kunyara kwa gogo toa ekerengere kiao Diana tutu atebire chinsana njigendete gukwana chinsani chigukwana imitenero rere menene sana mugaka gatebi ngumutuyo nakinete ngayonyora metenere yarengi gusi yamanyikanita mariete metere ngora nyare kwa kugwato kese kibusi umanyete maybe nabangora tema gwatora asemete brongosi bakamariogo burukania yonse ne metere ne nyasaye ne ibintu biya imeto musabakwa no yomanyete mulingamu ekerobo ende ni mama to mubunduki mubunduki ni nyuma ite okay nandene lyogo kere mubakora no yomanyete ni nyuma ite mu kwere musabisabi no yomanyete nyuma ite
Omotaranganga kwanza noro na kaligiri. Oyibono noro rantebinga. Omotagisongo. Omotagisongo. Innocent. Otetondu cia maino. Okay. Wanchumuli na boro chega igalende amaino ngugwalense na to dagotebirie se mambia bona. Genda bwe sesemo ya comment section. Ondi kiremete 5 yekibusio manyete. Dikiremete 5 yekibusio manyete. Ilirende tonyara ko batoko genda businandi twatebire nga tokori gento kiriye kurukwa nga ogosimike mete. Bagoteba ama no ya mate lungs. Yeah. Na arakogera tweyana. Kera maakogera tweyana. Igakogera twarusia embelia lengembe twira ningiya ase omubiro oito. Igonere byanga twayana no ene keruri buliga. Bono nya togosimike mete kwarusiria ma. Actually embe yetigarete nke tugona gutumika atona kurwanira nimete gotwa. Nere kogera ya purify because itutwika abanyane ntokonyara. Igo onye ntokubeka maito akorukwemete tunyare ko batoko ya simika se obonge yali bono imichando neroro yokoyana. Kwana kogenda chinseme chirende buna abantu aba banetomenyete yanenje ndienda raso igurugwiyo. Mba komenyese chinyumba chirigerera netie jobende. Ago nyumba gajete iga kwanyore metere mengi. Chiestate chindo konyora nemete basimegete mengi. Ayonye kwamenyete sokurigerie nyumba gochimwino nere nyumba nere sinari eroro umanyenga embeo irabugere limited tenga bunali sokonyora emetere menge nanda basimegete metana bagarata gochituna kwayana Nairobi igama yense yobuiko bwense nemete ituna gatebe asemambia bono urasimeke eliyo nyara koba gokoranga kwajare koba gokogenderia bugima Diana. Chinalira mangana mangera huduma day. Airende tukura huduma otatebinga emete twakubuli koikiebere. Njena igugwate bumulingamu wateba ikirobo. Omutioke noro gisino muti. Mutioke gwayo kwanire. Ekemogamogi. Ngangole bante Oro na chire weeds. Chitware gosoma. Okay. Lakini ni maite no mwanchito muri ya gari na bora nyori na ruta maiti usinaro maite yonsi obiye kaini tibuna injega maite umaite yonsi naro maite yonsi naro maite ibuni yena tebire naro maito yomo kuri no mwanchito muri na uyo mtu ina sita tebire na tebia emete tano yoka asumo segment ye tentangani tumanye ngaine yo maite nando nyekereriyo nabogo tuibero bubisi nari tokogenda twayitumia kuri no manchitu mulire twase no tebanga genda utuma ujumbe yago sena baiti studio ya 078 marakabere 6 maraka5 na 39 namba yo moira 078 marakabere 6 maraka5 na 39 namba yo moira buna utambi tonyera tugusanga gwasanga kerengero kago cha geta sengi tugen Soko TV nari nyuranga tasengi tuna kita sena mbe ya mugi gwanchiro mugusi kwena na eriyo giriae na be kerengero lukyo manchito mugiria kuri ndi tukuri ya robo igo onye kubwateri baga yendo smeke emete evere agumwago tairas moenda sabantu bayikiri kurende agumwago asore na bugusmika nawe no mutoyomo tairas meberoche abagotebanga andonsia sakororikana byaro na sama ugari iga emuchioyo osesenirie nande mbeo nige gutokingia onya tosimigetia mugaga gunande koyaroche gendo tonge akaugaga gunaro omuchorikana bya gendo ligya kamotega gu obekesko gagwiri naye kwanyara embengi omanchito muri yakurende to endo chemo gasino tuma ujumba sina mbaitio studio nabago omtandao Facebook asendo cho omugambe matrauti ba good morning from Ngongi town Christopher Tande out morning watching live from Burangi Kinyambi with my wife Lydia Kirbo abana Sheila Matiangi Muranga Mikae mama Mongina na tata Muranga pamoja hadi tamati. Have a good mazingira day naye boigo ndoche Rogers Nyariki out Rogers Nyariki kura Amsterdam Netherlands watching live on Soko TV na Kim Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anton Agogi Kirbo Pande Elvis Opande Mongina Mocheche Ritunda Green Homoikoyo Junior Richon Mayaka Ramekobuba Nyarombe Kaka Junior Chairman negatia baliba akwanirie ase omurobiri tensoko bakina nabateba so omurobiri tunyare togusanga
amo chikingo gati Mwanchito Murigiria yenda utuma namba ujumbe agasi namba ichi studio ya 078 na 39 namba yomoyo na wega ikasu mtandao ulio Facebook na mkonya kusange kirengerero kyao na wega YouTube no Tribune Soko TV kuri nandite tukwaligania sensemo yende yogo kumanyali agendete kwene kiwa kurwa county cheito county ya Kisii county ya Nyamira wikazi mchomo nene o Nairobi twanyara tuko kusikia mutu Mwanchito Murigiria ritariane ndeana ndemo kwira na tuja kirosanga Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi betri uratumia segali yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ebagotebango yogose komoelio nero gose kabuya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nensoko TV. Bonigo ya ikirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantali ya yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tokorwa. Ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa ikomireveri chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Nuga nitiskurwa somwana arakora ibya asamasomo nechikosoli tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Nisati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba karamya mwana saba no muko no turetera ande ko basaba no vendera turetera abana kyagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school ga na berengia asaba no baito bagosoma. Asamange twakirisimi ase namba 0722734583
St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Mukabora ingerango oyetigo sori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancho omurigereria ayabuno motitire bwetigo sori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge kuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliyochima mosi igochakera egetone gikinze sano naisato chiamogaso gweika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorotera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Manjito murigiria nande nchinga kichinde tocho kumanya yagende toko ni kiwa kurwase county ya Kisii, county ya Mirani, county ya Nairobi ni county chindi chansi miense ya Kenya. Manjito murigiria toko chakabene no kweli kia hose ekiombe gechimbebe no ekiombe gechimbebe ne ya IEBC nobocholi miense ya Kenya kero kigendete kulikia aba kichikura abaya kurase county ya Kisii nabaye county ya Nyamira tutebe rogongo rwausi nigegati yabasaye nabega abantu bali bago chikwelikia besokirie asoboke kinga kitoroche no nyena seri tkurigoro mbabe tebago torokia bali bagendete kuwakachikura usibali bagendete kubuata ekura kurwa rogongo rwausi karore county ya Nyamira abantu mbalenga konye gusumubaro bw'abantu bali babete bagwaka ekura tumetuma nchito murigeria ngose wabwatire ekura yago tumetuse kwelikirie ochigwaka chikura nando nyulenga bune nchire yo mekolenta bonchulili mense ya Kenya togoteba butambenga esoki erikene kureyo iri naye onyale ko konyeka kurene kwire ya mase ya mwikasoro wango rwagusi bono nigo egati abasai nabo gabanainchi besokirie nakubolia abanainchi wesokia sobonge ange abasai banyale bakwelikia ne kura iri bashikolenta amonchole nabo kubachora abarayi bali batagete makabo kiri bubere 25 nebere kinga kiri ekiyombekia IEBC kiombe kyobocholi ne chimbebe kigandete kwene kyabuna kulikia bali abakichukura abajya kera ensekerase imensi ya Kenya. Nechi kibere cha itiregesa ekiombekere getenere tobocholi ne chimbe imensi ya Kenya IEBC kutangaza kwigora bene wepoto ya continuous voters registration kubwatakana no kwigora wepoto iyo n'ababisa ba IEBC gochake kubalikia ba kichikura abaya nige karenge gake kyabasaye gyesokire eri kwelike buna ba kichikura anatakigima imeye county ya Kisii amonere ya Nyamira chikura cha igoreiro ne bibande mbigoreire moise koirango montago ja kubarangeria mujikuwa kachikura go mujikubwate bibande talinga na senge nchonga go iko mwana ye kujibesa aije kubwate kura usasike ajikubwate kebande. It is your right, democratic right kubwate kura mutukubwate kebande kubwatakana no gwesokia okwogoke kwa basaye eliubeli kibona bakichikura bono niga maboli asokire abu asabanta abange bakumetie na sekigose yaberebo egende kyagera basaye besokire abake egende ketangani bituo mbijo bikwane kingabantu mbaroro bunanje ngonjo karne tawnye ngokora boda boda ngoku nandikire ngongo bunango taraiga tindara getu none kama busonga no enkorunga senguru nyanchwa tindara getu keroro as by now as I can say gondwete former Kiamwas ward goze Kiamwas ward ngaitikura chikubwate Kiamwas na abunda atakomanya di kaliyo kanya kotebya abantu ngantoro abwata kura abantu barabwata kura deka specifically nganga itikora chikubwate ekebande kiaba one entity kokole interviews ntotageti aba Kenya babe confined
into excessive uses of funds. Okay, mkubwa wa IBC na bongi gwetha konya gotebinge poto igoiru konango twa irikiri mina aba akie kura abaiya ngetinda roge tu okende gionsi kisi county asengo oranti ATV yoka nake nigo bake machire kiombe keregetenere tobo chori ne chimpi mensi ya Kenya IBC asoko tabeke bitu byo gwaka chikura ko bebitaseni byo kubalikia bakia baiya bechikura abubono asabege tichia bisichia bochine na chichi sub county koba chinsemo chukwelikia byo gotamanya nga yoko genda kisi university goro nongo jina takera litu angaba bege liburi abo bege chikira kya abo bantu bakoleje sta bantu maenda neke bantu mayana abana funzi bali goro ali they are over 8000 bororo tigai wani bareta public awareness second riba kwanere youth juu mbare sama discourage tokende serikali yare gukora ete korete binde bigati sub county level ebireta at polling stations where it is very homely for access of everybody kuna kama kiabo kiragera basaye batare ilikia igia kabere abasaye mbakweta moyo sana kulingana mono bugima muno borobo kong yebintu bino bikongete etume ya IBC tigabarigie vijana mbira wabitari kirigasi watu egasi eyu na benga nga marketing bono toko IBC marketing tigapato begasi meza chiri tori kia aba chijenzie chichibwa za chikura anyana boni go baruro basemi ko kiasaba sae libanyana ko baga sokia asobonge linde bere kibuna baki chikura ekiagera obonchirelie boborai nigo korwa asogwa kachikura soka bonge mukore registration yechikura bakale ko imiza abantu ba minto abayiboli ba minto abana baito ali esoko tebenga gendo bwatere kurororo bwate kura na specifically ko majetenga egetuona kiego gojigwaka register asobonge enere ide gochikoreta change yukero mondata gete either they bring change or they maintain with high forts bono nigo yategera saba sae n'abantu bonse bali batanye kwelikia buna bakichikura gwetsokia sobonge robeli kibabe abakichikura gingo reporter ya Ensoko TV korwa gasoba gatagati mu Kibosongo county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge Wancho muligali togotikana no roboti ule Wycliffe Orenge Diana egento kiarorekanire nkelinga abasaba bange bale asokia gochikwelikia buna bakichikura rakinande na baro bamanyire gatebanga ekwamba kororekana ekiombe kia IBC ngira babugati ese baberete meng'anyi yabo koiguri bate basi bakali kubuguriria abantu ekera bakora basombi bwa chi stage chiria babekeli ibuli orregere belikia sobonge igo negatie bintu biri bono bibwenete koligereri gwanene mono nabarayi bali bakubwaterana n'ekiombe kia IBC libarorenga abantu ase bagotoka ekiti gikire etarabe polling station nabagate bali ari muraso ebinyoro ngagitoka ratwalete ruli polio baka nonya ninyo nyumba kwanyore serikali nebwatenga kinde kwana na nonya n'ibintu bigurunga jijabu iji immunization gukine no kubanya masi asomo birasa abana kwanyora babwati burende sensemende yakabere buna naigure Wycliffe gento nonya ka tebanga ukweliki kwa basaye kulense na barwa basaye batebire abo bisaba ba IBC ngaibono baberete umwanchu muligereria ndonsi asoberete ayabo bisaba ba IBC no baroche na arona bogo tubekere kerengere kerogendete na gukwane mete 5 umanyete kegusi nabukubu otatebinga abwa sole buna lya litukulia mazingira de ikogendete na gochengera aba bisaba IBC ngo banyorora asobwange egerekero gukwana igo nabugo itiraga Ensoko TV turakwana nyore ng'elio gili yakoleki liikire chia BC chiganeri kuruo bukoreri go chia saba sae egerebeliki mubarulio ganerio nyare ko bakonyorekana bono ekera tokogenda busio sensemo ya kurwe county ya Nyamira abaliki abarwanireri abali bakoligie birugo byo kuchikoba aba MC bechigodi chiri kitabwati aba MC barwe toro abande barwe toro gwetera sama kweli na insachindo botutukanu bwechikura nenga kienda yo maga kiniwe kiruge gatigara bosa semo ya Kerenyo Nyamaiya na semo ya Nyansiongo nigobone siginyi ya chakire yokororekananga bali bakubwatisia umurayi bwense Dr. William Ruto nigobabwate siginyi na bali bakumwoko boko oyo korukwa Dr. Fred Matiang'i oyure nero gukagero chikobo murwaneli bwo koligyo burayi bwense ya Kenya mulikyo ito Steven Budde nigaikira ntase chinsemecho na gotwaligania orobotiro kubwatia ase tikure chiro mutwe tobwaterane Wetani abarwaneria emeronge bere korwa chiwodi chia Nyansionge Kerenyo na Nyamaiya nigo bancheirwe gochegote na sobo chorio bokebora kore ko mutinyo go chicha mwaje tobwaterane
ase rituko ry'omweri ryokwirania amasakara ase kiombe ky'obojone chimbebe ase chibunge bene nigo chikambeni chiapara chiabwatanse ase wodi ya Nyamaiya neria ye Kerenyo nigo siasa chiokworokia ning'obwateri yose gati ye chama ya UDA ya serikali neria ya UPA yokomosira Dr. Fred Matiang'i chiarokana One time! Ekerenyo one time! Udatawe! Ongara na Matiang'i! Thomas Nyandieka omurwaniri bwe chama ya UDA kurwase wodi ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ya Nyamira nigo arengene rombene na yabatiotereria asa kore kampeni yae kwagachia na wonchokana na wodi eyo Nyamira netagete aba MCA tayya bagukuruta chinkundi lakini aba MCA babwato bongo bagujwikaransanse na kugambira magendero ya Nyamira na gusaba abantu ba Nyamira tagete mbate binje Nyandieka nimbwate experience ya kenene kurwa sogo korega ese serikali yaito kiagara na korre serikali yaite nene the national government more than 20 years na korre serikali yaite nke ya county government of Nyamira for more than 10 years nimbwate experience ya ti sector igolende ase amangano bugambye sege songo toka governance nyasao ngeri chingaki na somira wodi ye Kerenyo ebunge ya North Mugirango omoske Jeremia Onkaro nerombe ya UPA nigo babeke kambie ntindi yokworokyo mobwabo ase babeke segetonga nigo bakomosira Dr. Fred Matiang'i inse yo murwanderi yobo ndo igatongero na manyinga nenyama igonde tayari korumoisonde korurero na gochimambia ya naende igonde tayari gochitara 28 gokorera abantu be Kerenyo tugakera morongaro UPS aiga yomugusi obwate simatiangi airo mo president data comment aiga chibese chibagotara na chirocho chiri cheino bairete bonus bairete nusu bakarete nusu bakoba chibesa mokori egati yabarwaniria kurwe wodi eyo ye Kerenyo nigo berusiria sekeminano na gosira bamwabo omuske mata mumanyi oyore koboria kurwe chama ya UDA nigo yana netokoboko gochia yokoboria kiama kya UDA bono Francis Ndubi amenya ekero Mosae Edward Machuki oyo bwateganga yokobora ko UDA aitetobote na komwa okoboko omuske Jeremia Onkaro kurwe chama ya UPA. Mheshimiwa Edward Machuki ambaye alikuwa anafaa kurepresent makaratasi yake kwa IPC leo kupitia chama cha Jubilee, lakini sababu ya uhusiano wetu kutoka kwa Mheshimiwa Fred Matiang'i tutaunga kiongozi wa chama ya UPA aweze kubeberusa bendera yetu kama upinzani. Steven Nyarikembonde, Nsoko TV, Nyamira. Ndiamara sana musekito Steven Nyarikembonde kurase county ya Nyamira ndoche mwasene okora emirobirio nabege gasi ingia manchito mugiria chinga kukwirania ase county ya Kisii ase kiogatiye byombe bigendete wesokia na kwenekia bunango konyabire abasaye kwenyorera emirimo y'amaboko asinsechisko bakoragwa nekiombe kya ALM Recruitment Agency nigo gyasokirie na guchaka kolikia abasaye ase emirimo yo guchikonyora emirimo isiko gose emirimo y'amaboko ase chinsechisko ase kya chakire kurigeria amasakara y'abasaye nabego kweneke buna
kuba konya bale eri bachikonyorera emirimo chinsi chisiko machito muligeria orobotu araganitwe na Caroline Ntenya kurwase county ya Kisii gatulirigerie na boigo ko skamotwe Ekiombe kia ALM Recruitment Agency kikegotoka ime county ya Nairobi ritukoria ria ronkia bage gutware taro yabo ime omochiobo songo abase batware gikaro kia bene negatia basai korwa sorogongo rwa Gusii abo barabamura eriko bakonya kwerikia konyora chigasi gochia sechinse chaisiko Korengana no director bwe kiombe kyo Helen Luvindi nigatebire buna niga basaba bange anene mono kura sorogongo rwa Gusii batabwatie mirimo nabo ego bagweso ya samariogo yogotindia egento kiretere koreta egetambukiro gyoko bakonya kwerikia rikonyora chigasi ekyo. We are so grateful that we have given us this chance to minister or to address the youth in Kisii. Now, this initiative that has begun today, it will not end. Reason being, we have seen young people in Kisii getting spoiled because of drugs, because of other unnecessary misconducts. But this is a call that we want to address and show them they can go out there and work. Today, I thank God that a good number turned up. More than 100, they turned up for this exercise, and we have maximum selections. And I want to assure you, your lives will never be the same again. A great support system, and I want to assure everybody that you're going to bring your children in this branch that we are going to work with, Kisii branch, that you are not going to be disappointed. Today's exercise, 50%, almost 60% selection has been done, and this is for the warehouse helpers in UAE. And we also had riders selected today for Qatar. So I want to assure that every one of us selected, you are going to get your employment visa in the right full time, as much as we submit the documents that are required, the necessary documents required for the process. Contract for this employment is not visit visa, is a work visa, employment visa, who is a contract of 2 good years. So be assured that your children will not get lost out there. Niga basaye gwetania mia ya mababa bagwikirana imeo maboganio yo meme county ya Kisii eriko erikia na kwena na masakarabo na bego koringori gwa negatia bateneri kora somoroberio yo eribabe bakwenyorera amabagaye yo ye meremo twakorire chi interview abana betire biya bonongo te yabangina nkari na abo responsible monyare kurigeria abana baino chi passport ne chi good conduct egere tonyare ko baira chinse cheisiko banyare ko bagokora chigasi nechigasi chitoko baira taringa echire qualified jobs ntotete chigasi no enchiri chia magoko aba muraba kunyarko bagokora egere banyarko bakonyore bitoki nande nerire ndengaba muraba ito isiko gana evijana tubwane tuba somi biya egere bande isiko kwerwanirira egere nali batanyare gwesona nia samangana yobotindi nagokore ebikore bire bibe ase mwanya bantu gaiga bona bosongo enteke negete kirine passport ne good conduct nande babe medically fit aba murabanya ore chigasi bande igarisiko bache gotokwanya abantu 100 people mbacha lakini among those who are selected is almost around 68%. Tobate chigasi also just skills. Tobate chigasi bona drivers. We have all kind of work depending ne qualification yokorete kik obwate. Tobate chi interviews chia basubati amono lakini nchiraba na ende nchira ikerana. Sengenjo gasi abasubati terarorkana. Lakini bone gachigasi tobate ne chia basacha abamura batakire koreta their documentations. Next week ntobwate chi interview vere mo warehousing eye tagete interview one on one na ende nere ya cleaners buna bona abachogi aba town egasi iyo nere kare Dubai mbatakete abachogi in Dubai na mono negasi ine yabamura niga basai korwa se county ya Kisii na bege county eri Nyamira babori go bagwesokia asobonge na kwerikia eri kwenyorera amabaga yechigasi go chia se chinse chesiko inko reporter ya Ensoko TV korwa se county ya Kisii eri taria ne Mausa Caroline mbiya mono Caroline Mausa sorwa tiruru ya kerabasai bagandata na kwerigirie nchira rende bakonyora nchira yabo yugososa obugima na nene mono kwenyorera bitoki tutigarita sensemo y'abasaye nande se county ya Kisii bone bengi ya KCB nigo yabwatirani n'abasaye gwetania 52 abo bagotebekana bago chikoyego bokonyi bokonyora ibintu biri birakonye
likogendereria ubugima bwa abana na monekera bagendete konyora maigerio ye ekokora egasi y'amaboko. Abasabu nigo bono bakikonyora obokonyi kurua ase bengi ya KCB goseba ebengi ya KCB rusagio ruru ensemo ya Kisi rwarariringa ngochikoba rurero kwa abasabu obokonyi elikonyara kwa baba gukinia obugima bwabo kira bagendete konyora maigerio yo gochokora egasi y'amaboko. Nigendekia sano mwanchu muligeli tigango toraigwa Bethel Machini kurua senseme ye county ya Kisi nera guturukilia orbotirwayo. Bunenchiremo yogosira abasae kuigenderia semirimo ya maboko nigobono ebengi ya KCB richikuria rero yanyakobage kwenana obokonyi bwebintu ao cha saborukiwa M52 egati yemia abanyakobako basome bosa sichikosi cha maboko sichiskuru cyo bundi oime county ya Kisi. Okwana sebenge yo maiga yo kwenana obokonyo biga gocha sabanyora amasomayo nigobono omutenirwe benki yo James Maganda anyakabaga kwera ekenekirenge kenene gyo kwenekinga bari batigere chiskuru nchira konyora bale chikosi egere bairike emirimo. Lero ne wiki yene ya customer week na intubu na KCP abana mbale tuwa bere tugo sponsor ase technical training institutes bali bakolire ekosi eli tuwa sponsored for 6 months. Abana abambali tuwanyorete na batali kwenyara abandi batigete skuru asengenjo ye school fees lakini bari ready gukora masomo. Tukabaimokia tukabakora interview bakagenda through college examination bakachaka gukora course kiri baganetie bono ba qualified abairu certificate course mbali mbaro bakorete amangana ya maje amangana ye stima amangana ye tukia amona amangana yo borugi na bonsi no balegaiga tu sponsor abana emia yemo lakini rera abana tokwa equipments bachigo cha kiregasi bali bakorete buya na abana 82 okwanekerekyo nigo boiganya kabaga kwenekia abo banyora bokonyobo nigo barachikunya ko bakwigenderia semirimo yabo yabotambe asibono anyakabaga kuburia basahe kuibwatsina wesokia ere konyora bokonyi kurwa asebenki yuboigo so that we equip them they start their ordinary jobs now they'll not be employed, in fact they'll be employers, and that's our purpose as KCB, to ensure that we empower as many youths as possible, those who are not now in the formal employment. Otherwise, I want to appreciate and congratulate the qualifiers, those who have certified us and who have certified the examiners, and now they are fully qualified to go and work. Thank you and congratulations. Sigati yabasaye banyorobo konyobo nigobono baereiro bya bwekyombe kya KCB asibono banyakobago saba emirimo kurwa sabantu bomwe bwancha. Mimi nimepata skills mingi kupitia KCB. Nimejua kuweka maji, unblock sewages na kuweka maji, kupampu maji kutoka ndani ya kizima nikichukua juu. Nimejua vitu mingi kupitia KCB Bank. Niko tayari kwenda kufanya kazi. Please, tafadhali tuite kazi, tuchangamkie kazi. Tunashukuru. Nilisikia hii scholarship kupitia kwa group, nikaenda nikafanya interview, nikawa chosen, nikaenda kusoma. Nimesoma, it was very friendly na nimeenjoy na nimepata tools, naenda huku nje kufanya kazi. Pia nitaunganisha wengine niwafunze, alafu nitafute kitu niweke business niajiri wengine. Kwa hiyo nimepata scholarship na KCB Bank for 6 months. Nimejifunza kuwa plumber, nimepata skills for the 6 months. Sasa niko tayari kwenda kufanya kazi kwa Mbigo. Leo nimepewa tools hapa, niko fully equipped. Sasa niko ready kuenda site kufanya kazi. Mtu yeyote ananiona, ningependa kuomba kama kuna kazi mnaweza nitafuta kama Pama Engineering wafanyie kazi ya plumbing. Nashukuru sana KCB Bank. Nabo nigo boigo abasaiba koba kuburwa kwibwatesia asemirimo ya maboko iyo erabakonye kwirika nabo igo kwigenderia samagimabo abotambe. Reporteria Ensoko TV kuraiga county ya Kisi nchinkuru kwa Bethel Machine.
ngada yoko kesano mwanchito murigeria turo cyabasaya batebire ngamba bwate mirimo banyari bagwe somya ya mogoko nando tebire nga onye mirimo kero mobe mokurangiria ningane ngesane kero tokora basaya bagwituma nabayige gatibe mbibiwe soke na kwenekya munanko bakonya bire kuri no mwanchito murigeria togoska mutweni go murayibense ya Kenya Musiki William Ruto araite egikaro gya komesa entunde meronge berenene asomo cyo Nairobi chinsemo cha KICC asegatie chinse na wiga barayibanya tbawikirana urenchira ya moyo kwenekya munango bari kubwatirana na kwenekya buna obonchoriria negatiye mirobiri tubabete bakubeka nechigo ikiranigwa asomra ibensi ya Kenya habetiga kochorwa buna munyakerobo wekyombe kyo gya komesa mwanchito murigiria tukaturategera egatie chinkwana tunyeta Omuraibuense William Ruto nikobono aigoire bene moyega okomesa entunde meronge bere na kane oyoko barenta amo habaraibe chinse echo kiraba bwatani myomo cyo Nairobi asaruro koboria gochia sorogongo rwa Afrika koira hegetambukiro gyoko bwatereria hamaroro yobotumekibwe mitandao ne chinchera chekerero asobo koreri bwaya sechi sector au asatebire buna hogokina korogongo rwa Afrika nigo koraene kigwe tari asokonyora hobokonyi kurwa sechinse chiri chikwenyara kurenda asogwe ekinia gwetera obungaini bobotumekibwa mangana yekerero. Digitalization offers immense potential to drive sustainability by optimizing resource use, improving energy efficiency, enabling smart grids, and fostering circular economies. Ruto oyochorwa buno monyakero gwe kyombeki gya komesa ekigo chirenta mo chinse kurense mu Afrika mocha neria irianyi nigo bono hararirie buna Afrika gwikebe gatie chinse echo chikurobo konyi kurende tari echi chikonyoro bokonyi muraibuense nigo bona arura maroro yechire yamo ase chinse echo chire ababwatani hinse yekyombe gya komesa gwetera sobonchoreria bwe mitandao bose e-commerce na kobeke miroberio yokorendo botumeki bwe mitandao bose cyber security erio korobya obonchorerio bo. For far too long, Africa has been a passive recipient and consumer of technology. The time has come for us to become producers, innovators, and exporters of digital solutions, shaping our own economic destiny. COMESA must therefore take deliberate steps to invest in digital infrastructure, data governance, and human capacity building, ensuring that our citizens are empowered to thrive in the digital economy. Murayo yoho muyaho komesa nigo boigo aenekire esegi yae yoko eneki abananchi meyorongo rwa Afrika ngotwara barobosi bore bogotarira nsende yonsi batari ko eneki agetango kende yonsi asatebire nakyo kyaire ensi ya Kenya kuraria hobosi bore bo abananchi korwega tie chinse kurwa Afrika gotwara hobosi bore bogotarira ensi ya Kenya batari gotangwa na gusabwa masakara. We have good neighborhoods that together we can have bigger projects and dream of a region and Africa without borders. It is with profound gratitude, humility, and a deep sense of purpose that I stand before you today as the new chair of the COMESA market for Eastern and Southern Africa. I thank you for the trust you have placed in me and in the people of the Republic of Kenya to lead this great organization, one that remains a cornerstone of Africa's economic transformation and a model for continental integration under the Africa Union. Kinga kecho nigo boigasabiro borendi kwene kiwase keribuna amagendro ta kwene kiwa onye oborendi bogo turbaniwa. Clinton Ndigi, Ensoko TV. Mwancho muriri tukumuganeria munyakirogo yomuya bwekyombeki gya komesa. Tutagete chinyanya chito tuchio nigo ika Africa ya irianyi. Na nemona tonyare ko batukomanyanga ki chibese chinse yense ya irianyi chire KSSM ya ito na intuiche ito chike asorogongoru na nemona kento kitelitwara lirinkelinga asema tukabwango tororenga ukubwata no kokoya na ndengoli chikoba hogoswana nume ya kisiasa gyakogera abarwaneli ao twarale kurwa sense ya Kenya bakogenda goika sense none ya Uganda kwanyora baochereirwe ko tuigenetenga ebite bigoirwe asenchira yobikeno tokanda busio na kosoa se county ya Nyamira nigo bono umuseneta bwe county ya Selieta Eric Okongo mugeni asokirin na komochia ekiombe kia KTDA
asokorwa eng'eria insego chia asa abalemi anamono ekera bono chikambani echo chiarariri gwakano gwakabere gwechibesa chiri abalemi bakoegwa ekera batolire chaya abo namono nigairire libagelio nakorwa esegeto gochia somugusi kogendera kumusira omwana obo Dr. Fred Okengo Matiang'i unobo tende que yo como la herencia va de mí me quiero no muevo de bona si bona lo sabe lo sabe kali agenda number 1 yo kama no tende na iga to tebi na ile mwa de na ko banga muru muri mi lakini ile mwa de bona si kaira ile kama cheje ile ka cheje bona ile yo to no ra herencia va de mí na ile mwa de mutapanga ndio mwa to panga de chi ile ko chi se wo kana ka chi ile iko bona ina era agenda wote notote adrende waziri komora ni mora serikali bibindo bibia sogeta muisonde una naro je chipara chiri chikobe kwera binyamira to digere isikuru mara je ndenge bona komote amoto tenga ngakirende moto tiga nyamira chika na ndem bono no je ngamwete pa election iga nyapsio bona komote nenda mawo tarasa manganai monie ngombe no boronge njena nya kusuka aliye sana abatethinga ngwaka namba 6 nonde abana babino inwago moho chekuru muinai boko nyara Kenya yasinyire ngosukyo yana matianya goso jiringo bashikira sikora bongo basimwe karanse benki sikabwe bagani bamba benki basawa tara etiara jono korwa mupira ngwaka igoro yo Dr. Fred Okengo oinere ngwaka namba 6 ali Latia ali na usikio mupira nyasau wa jamani ngende sento ngekio bora Kenya kwa ajira kintongo mwana yito oinere na tuto kora sukia nyasau wanja tumubeke malia na tuinyora abalimi atoire ni bona asiadi sa ketigete tiye serikali atobegete siringi 40 twatagete chike siringi abisi Tumurigeria oinero museneta bwe county area ya Nyamira Okongo mugeni twaraririga tiabaye dai kurwa sorongorwa gusiba biri bagwesokia na gukwanira ekemerikirigie chae twabe tokorento mu director yo moga tukanya to gusanga nabego tugakanya to kumanyanga ekemerikirigie chae ni kiaberete kagenda bonus kabanse mwanchito mulgera no chichinkwana chiabo bagendete wesokia kuri no soitonga barigera lisane kimerikirigie chae kera tumaitinga kero mulemi abokire chiga kibune chigane maitinga kwabokire ne holiday rakina bora bengare roturiko turi chae kuri nkuye burugerore nkuye butorore gari nabego kuyerigeria kwene kyabunango sikere mutwe kurende omwanchito mulgeria tiangirane asensemo yomtandao tukumanyinga emitandao ya itoneri ya gutumanyi Innocent umanyete Diana mtandao yo nabo tali mtandao gukora umube ebintu bikoro guki CCTV kwamonyerera tatebi yango ngigia korekanire CCTV eyo damagiko igo gatebaga no bwato mugano bwe CCTV no chibono gwetero mtandao yo social media ebintu bya uncholeri rero turi gusona onyemu abande no nyerekero gusonsa aliga nabo omunyene nyombe yo gusaba abantu bali babikire banyare bakubeka oburindi usiko botinya kubanya bari nganyare bosoire rero mwanjito murigiri turi guswa mwanyarebe onyore nga inko ibore yaya gogoswa mu abande kabe maiso umunyere gatigire simiga igamu nabono nakiri mwabona atigire simiyane gagu chuta mangana aliyokulia kuri no mwanjito murigiri atungwira chinsemo chia kware imeyo muchono maneno Nairobi aso musayo yo makororekana karase egechinchio usebuche rigari asinyama chiko butorwa asagwe kolinga nkunywara mache kolendega ko ibesimi Diana manyete buno ligereti ase screen yago mwancho muligereria na Diana atebire musawo yo moni gaso atase egechinchio go sebucheli so ntune kale taliyo ntuna chiete kuya kagedoro akarole simi yabekire anse akagenda akayebuguri asali nga butachite kumanyanga rende mwanchu muligereri tachite kumanyanga bwaminto CCTV nera aboroche machi bakakayanyegeri yuko bugaga ari kuoko mulero machi nara iburi baje tare ngoro zimyo yebugoirie video igendete gutara so mtandao oino musawa yo mubono footage ya yasokire asibagendete kumuligi bagateba gaso atase bucheria yemo akabugulie simi akabeka somubuko
no china ndiguligiria ariko etaraisanika obugo si simaiti gosine nyamata etekora abugulia be kimubuko nero nkagitinga ibice nkororekanere byango yo ningo nkagitinga abantu baiso swali so mtandao no hene neighbor yae na pakote bayaya oyo ne jirani yane na ndebo yeti biye sana bono manyete uyanyure macharira areko tali ngora kine na akora bantu banga abura ko ibege torazi mobe systematic igara abutore nyama mwachumuligereria wono linde unakwaro lire igo keroko genda ndosi kwa manyanga nonye numuntu kerabikirire simi no ene mesa iguru kwara manyana bona nyone ko record yali bintu bire bigendrete sese ye technology nje Diana buna na manyire inubono nigo mure enchire ngao lende ntuko nyara kabaka toko genda subwamo Diana nenche tigandara go soi aso menyu bumura igwense State House ase ndochenga ekiamagia kanu na kibono na kero kia subwa ngo igakia rambuira mabokaye na gosoa ase serikali yomuske Dr. William Ruto moseneta oyo soyo kabero moseneta we county ya Baringo omuske Gideon Moi nigaumiranete numurai bwense na nemono bakaba bagutwara chingwana nande enchira nero ro Diana kero kogenda ko rumurai bwense yairanete li Moi akamanyibu murai umukoro yo lebona nyagosira muske Daniel Moi agatebi oyo unaona huyu ni Diana ndiye muino bwe Soko TV kosuka wichia oyonge bati ukobange ibuyu ali Soko TV oyo toldi okubanguse ikoroto ali Soko TV kwaligereliga kwanyora bakubanga bango ono lende mbachi toro na ndege ntonara lya so mtandao bonega Diana abarayi bali bakubwatanirwa ne ikiame kikia kanu bunabono muske na isula lesuda kuruchinse mu cia Samburu naro chega goteba nga toburabu nga kyumurayi bwe kiama geitako genda ase obumenyo bw'umurayi bwense ataliko tatebi nga nkikili bachi kokwana na ndege ntukiabete nkilinga bono omoseneto uyu Gideon Moi ni gabete kakwerusia kurwa ase kenyanganyiro gose sensemeli kurwanira ikirukyo baseneta ge korobo cholyo bakengo korekana bule kera maiga yo maseneto kabere senseme ya Baringo gosiri bugima bwaye bono lende kwamba korekana ngitwani yasoire eguri baro ime we county ya Baringo na ndoro murai we kiama gia kanu bono lendo soire nera ase obomenyo bwo murai we State House noro chenjire liyo gusabusana kwarorire gero kwani umuntu Diana okumusabusa kabisa tari ko ngakoliyo kaboko kakangwa bono kanu nero ya soire mabu noroche na arabu ba musabusire buyaboli nigo bagendete kuna konyora mali ganio ende naboroche nga mwanchu muligeli siasa ye negendete kuna kwaba inchira yaye ikiama gia Wiperero ngibwate NDC yabo osokumira na bakumira na nkagirete bale gateba gosenka sarani ko confirm bali ngebya anene mono nande na raso mtandao bagateba ngabono Gideon Moi gosoa na kuigwana n'umurai bwense ibone nchire ya muchikoro kinganonye Steven Kalonzo Musyoka nabonere arabekirwa maiso nerare gose uigwananire n'umurai bwense bagatanga bono siasa yokwabera na koranga barai bachiramo wakora emirema sobwamo imambi yabo mwanchu muri nagatebiringa nabo kunyara ko bago toye birengere bya wese siasa yagendete lakini wona guchuta ke ko era nyombole wakunia ke go twararaga nkikegendete nabo nabo batatebinga okoigwana oko kwabono igakwaralekanire bwikiama gya kanuna koigwana n'umurai bwense nenchire ya mwabarai ba na chiriki nanga bono ba chikoba bakwaberana ilitonyara ko batokoranga Kenya ito ya chiribusi aigana Soko TV mwancho muligeli nara itwa bwa tesesemo ya bono mambi gukumanya aliagendrete kurwa chinsemo elitelia ne Innocent Onyango nancho mwancho to muligeli eliterenda yana nemo na risinga kichuto cyo kwarigania hasensemeri ye chigaseti tunya to sanga ya masemo nabe gukumanya aliagendete kwene ko agende gutuma ujumbe yagasina mba itio studio ya 078 mara kabere 6 mara 5 na trineri nabe yo moire nabe gaso mtandao Facebook na otunye mnen Soko TV nabe YouTube and Soko TV.
TV uboroso bw'umugusi. Ouru Superstores iyi ni duka mabongya eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagakibuna amabati y'ekigeji obutambe n'ekirangi aho ayo kwerorera na wecorera se showroom yaitu chichuma emisumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagwisirwa ngondi from maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo aserigulirinse ikaseduka ya Ouru Superstores asomo Chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kusetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Kenya Ouru Superstores yonyore bintebe. Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana keraritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Nugaritiko korubwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gucakire byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma n'emisumari amabati chisimiti kwane cyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo yatente umucyunyamira Samange tuakirisi migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukare tente uko bari gani mwensi asa Maria Rings omwancho mulire bwa Soko TV ngeta sen Gen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretara amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwase ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwase county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Cheni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini Gen Soko TV oboroso bomogusi Kwarosire asa maegelio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene
aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda no kogania wechiro no bumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo e county ya Nyamira asamange twakire simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Kera kama tingatara daike taoni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umozu watera mabwari Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na ali ase screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo nchoreria. Rigurito neriokokera nigoto kobera ekero kuagurire. Nigoto gutuka samagacho Atembo House lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakire simi ase namba 0700259909. Mrna nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Enyegetani robotamero chinga kichoborere. Kolende talikire nyegetani erabo botamero asogoko bokali ubya wekerengo kiguro otatiga Akasims Hospital. Nigo tubwata nyegetani bo manyi boisaine. Bakuru ali marwire ao asokolenga net machine chekerero. Obokali bwito nubwichinsemero ngebere nainye. Nkobara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy eto nigichire amariogo Gutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam Naboigo Trident Nigo tokotoka nsemo ya magina Toligirenetie negete seni kiabanya nyimbo kia magina Asamange akesimi 0707289342 Kose tome email
kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate umwancho murgeri gwe Soko TV ntabe to koletera amangana magia abunane to wateka kurwa gaiga miyoba katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchekuru kwa Daniel Omwaga ne yene Soko TV oboroso womugusi. Nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatie chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania ageteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae wando mwalimu Mokonyi deputy principal at a college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Tomo chago tengere merobere ito yogo semia na gukumenya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga ki chance a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano. Martin Tenera yeskuru yoboroso ya St. Matthew's Parochial Kiamboli nse yobora ibo musasroti Paul Kabito PK bwe parish Nyamarambe nige no mogoko munene gukwarigania sumayiga bukubekere gutwa kwa boroki babo abo baho kigoso grade 1 umuyigoyo nigura korekeri tukuri juma chitariki 23 cy'umutinyo yikomi cyo mwaka bw'ikirwibere nemerongebere netano uchakra chinsibere mambia kuwagacha mwensi mwaliganibwe asamange tutalira sobisito usitoa Krismese namba 0713827327. Kurumucho manu Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Nguliyole bintu byekerero bunesimi laptop subwoofer TV, fridge, na bwege bintu binde byestima tago chandeka Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu uchakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeye nigo tugutukanye mu Nyamira no bokorere bwito no bwokobokera to Krismese namba 0702669403. Eye Soki Electronics ibyo Nyamira mwesi mwariganirwa. Mwanchumo ligareria bwen Soko TV oboroso bomugusi
inche Clinton ndigia senjira ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa ya mayakuru ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga gwateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emerongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso womagusi. Enibo nero ekogendia obonda bwense nakige kogera inche buna Frida Kerubo na imukire egetambukiro na kongaria ase chichiro kwaene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo meroberikiria serikali yabekire kwaene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litukoria Jumatano enseyemo naboigo chinsa isato chamagoba asitorabe to gwesemia amange. Umurigereria bwa Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomerana na inche ritkore Juma chinsa 10 chamagoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chegukomanya aya gwateka koru chinsemo au imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwateri buryo obosemi Ligeli ni zita kamera ngebere na ibere chetire mambi yabone nse ya moya bono mambi nabono digo toko so ase gazeti dayane essential rero litukulia mazingira rero ntutaite kubugoli hard copy si tutaite tutumeke kirimo taba e-papers turarorokia masikani gochia ase amazingira rende toko genda busyo nindo chese gazeti ya The Daily Nation watabanga umurai we kiamagia kanu Gideon Moi bono nigo anchete kosachete akaira nanse nakogendera kuigwera rendo murai bwense maiga yokomera na tachiti koirania makaratasi yae yochikoligia ekirugo kyoba senator asenseme ya Baringo nigotebekana maiga yokonyorana no murai bwense omo senator yumukoro gose uyu kabiro ma senator bwe county eyu ya Baringo taira neti makaratasi yae gochia sekiyombegia IBC na ndo mugano yu nigo gotebekana nige kwamba karorekana nkelinga niga chikobaga komoko omurwaniriri bw'ekirugo ekyo oliokoba gakoegwa koboko nekiamagia serikali kya UDA na mono mugano ina boko yasomera ase page ya 5 kabiri ye gazeti ya The Daily Nation na nindo cha page entangani bagale gotebanga abarimu abanane bejiskuru nigo bagendete kurwanira chinguru nande ekebatebanga chingagi chinyinge asaba ibuli bakale kogenda na baorokia gochikuya chi certificate chiabo maiga ya matemo korekana na sibono yarorekanire ngani go bachakire ko bakoira nanse na konyara ko bakoina na chi certificate yechu kwaga kolira matemo Diana uchikuye slip yawe ya matemo kwa makanyora tuli koegwa wono rende ekorekana ngani go bali mwa ne bagendete ko uruchinguru ko eronye turakana konyaga v balance asibakare teba bible nigo bakale kogenda asichisemo chirichia chisub county na gochaka gochakia complain kuruorogo sekobeka amararamika abo na gotebanga abanyara ko bakoegwa chi certificate gose chipe chikwende chiabo chi slip chiabana babo maiga yokora matemwa a KCS umugano yinigore page ya 5 tiana kwira na nchi mwanchito murigiria ase gazeti ya The Standard unatwachika gotibia ngari tukuria rero nigo tugotumia aso mtandao rero tugotebia nga omtandao turi igonga abune nchire ya moyo kwenekia buna kulinda turi amazingira ose bintu bitetanaine no turi tugasene gusangana aso mugano monene kuri ase gazeti ya The Standard ho kwanire igoro yo mugiro waborokia Beach University ose chile chara ase turo chegati aba iboli babiri bagwesokia na
gukwanira iguru y'abana babanyati bakwenda school State University abanyale bakwirana naboni ganka ase aba parokia Bubichi University bagati babonati bari gukwirana imirimo onye serikali teri gukwikirania amagani yabo korende nigo abayiboli bagotebanga no naborokiwa barasi University nigo bona bachakire gukora ebintu biri bitari kogokia naboyiko ebintu binge birabeka magima basa kongumna nachike tukotebenga kole University gari manya asokorwa nali kunyara gukwinyuranga anyabayo aborokia usejwa lecturers abo lecturer bayino bale umugiro onyorenga kiriyo gukora nkibwate amatokya ibada igonga ekero bagende tumugirobo nigo tukomanyigwa nga 624 million nacho serikali yagotebe bwate rideni ryabo nabo igo 7.9 billion ase ekyombekeria gya CBA kyagoteba naro amadeni atarakanwa gochia ase ekyombekyo kya aba lecturers nabo igo 8.8 billion negatia madeni yali abeteka gutara ase ensemeri ya CBA asukuma iwanga 1.5 billion yare kwena nugochia se owasu na kusu ochakira omwako January mwako 2021 korende 16.5 chinchi abete chiko bwatukwa asibawotebanga nigo chibese icho chigendete komentekana madeni komentekana sense media ya Boroki Beach University asibayigo bagotebabuna aborokigwa bari barasi University nigo bari 500,000 korende egati yabo tibaranyara bakonyora amasomo nabayigo abangi nigo babayitenga ekyombekiria kya help kirigo chikoba chibese chibakunyara bagwa kane fees nabayigo bagutumia ase amatumisi yabo gari ase University astoro chiboyigo egati yabo rokiwa bagotebangwe sokya bali banyare bakogenda umugiro hunenchira yamoyo kweneke bunango cyabari gukwana nabayigo aborokiwa babo gosti lecture ngo chire gotegerero banyare bakwirana ase ebirasi noro mugano munene kurase gazeti ya The Standard. Diana wana bwatiri umugano ule ase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano kabere sibagoteba ninki ekogera Gideon Moi eruseti korwa ase kenyanganyiro gyo korwa nerekerogo kya Baringo asibagoteba nigali chikoligie kirugo ikigwetera etikiti kya magia kanu lakini asibagoteba ase kelikiaro rekanete koba owonchokana kwa amangana ase egekegeke nigo bono omo chairman bwe kya kya kanu Gideon Moi ayanyartuka ba kwerusia korwa ase ekeminane kiyo koligie ekirugo ekyo na namono keligie korekana niga uchikoma okoboko oyo rumurwaniriri bwe kya makia UDA Vincent Chemitei na asiboyigo batebire nigo ayachire maega yokumirana no murayi bwense kiri batebire nigo bona korete ebirengererie bi kubwatekana no kuligereria ebintu biri bikurukunga obonchoreri bwe biasara nabo igo ekanyara ko bagokoranga family yabo gose amate yabo ya Moi yatwalire obwamatobuya na nene mono ne serikali yelituko golende nabo kumwanchu muligererio kunyara ko bago gwesomera na korro mugano yo ase EPJ yuna nagatebiri asenchire bwikiranu umanyengi gekogera umurayi uyu eruseti korwa ase ekemina nekyo mugano ole CPG yakabere ye gazeti ya The Nation gotebere nga Mackenzie niga ngonyete ngatiga koiba na nigoboniga ose mungwano yo muswati yo Maselieta Vivian Malegua atebire nga nigo egetebusibike gambiro nagotebye kegambire kyunga niga renge engakie yamo ale gokora boibi nande niga ale gokora bibe binge lakini maega yogo sabirwa no murandio yo bobo tutukanu Aselieta Mackenzie akanyara ko bakagotiga emereme yo nakonyara ko bakakubwatia chimbaratero cha Yesu Kristo usubati yo nigale tirenchirende yabe nasagotebanga nigo anyara ko bagakonywa na murandio yo bobo tutukanu nigatebanga chinga kechimo igarenge buno mu accountant yali ko barachibese na nigale nalite konyara ko bagakwiruse lichibese orakinende keranyara ko bakoswa ase ekanise ya Mackenzie akanyara ko kagwonchuka akanyoroko boliwa negati yabantu bali bagendete kuligigwa na nene mono banyare ko babo kwanera igoro yo murandio yo Good News International Church Aselieta umurandi Mackenzie umwanchu muligere nabo yasomera umugano yo CPG yakabere ye gazeti ya The Daily Nation umwanchu muligere kwira se gazeti ya The Standard ase page ya 5 na 3 ngokwanirere igoro yekiyombekiria kyo bochori ne chimbebe IEBC
ase egati ya abarai kurasi kiama kirikyo bomo bwa DCP yekoraga na Rigathi Gachagua besokirie na gotebabuna tibaro chigose obwene mboraso ekyombekyo asibago tebabuna embaroche emeroberie bekire nandi mikakati bekire teriemia manchito muligere no chikunyara magana ya CPG ye ya gatano na gatatu asibago kwaneriko yechikits gose ebyombo biribigo chikutumeka asobo choli bo mwaka wa 2025 nebere 2027 asibago tebabuna ebuna baroche mikakati bekire osemeroberie bekire terigo chakwene kyabuna embachi koyegena bono gashawa nigesokire nigati abali bako batari kwegerera serikali na otebabuna tibari guchikwegena chikiti cyo osebyo mu biri bibekire bichikwene kyanga obochori mbunyare bo kolekana kurende turochi nigati yabarai kurwasi kyumbekiri kya IEBC abarobumbe sogete na gukwanira egati yebintu bigo chikotumika asibabo tebabuna nibintu serikali yanyaritiye kobeka chimbebe cyo kwene kyabuna ngo cyabire gokonya omukenya cinga kicho wakekura nyora mangana ya CPG gatana gatatu gazeti ya The Standard. Diana ntete kora agenda se gazeti kurukunga The People Daily maiko na se gazeti kuruku The Daily Nation igabakale goteba nga kyumura ibwense agendrete koenana obumenyo bulibunga state lodges imeyense ya Kenya kera abakenya bagendrete kurwana n'ubutaka obonene nigagateba nigo gikira bono iga umura ibwense anyare ko bakwagacha nago ikyumubaro bw'ekinyumba cy'uburayi wense kiri kikobase kinsemo cy'iki county sibona bateba nigo cyikire kyanda samnyale ko bagakomenta eyamo ase kinsemo cya Bungoma neyende erase kinsemo kiri cya Kwale sibakale gateba nande boyigo nigo atumikire kerengo gye bilioni 10.5 na ibere ko nyara ko bagakorera maunchuriria yekinyumba ekyo cya koleko nyegeka kimyaka 12 na namona sabateba nigo atumire kibese cyo bagateba asikibese cyo gwikira umutinyo kyanda bwe mwaka bw'ikirubere na 2024 niko nya cyatumikire ki bilioni 3.3 na nigo konye agendrete gosuguma kinyara ko bakikomentwa na koranga kichiko gendera bosyo asibagateba obomenyo hose State House inyumba asumura ibwensa amenya taiga Nairobi ya State House nigo yanyara ko bakiko kolerwa obonchoreri nane mono konyara ko bage kolerwa amagikubekwa mameka na kolerwa obonchoreri bwo gachibonde ase ekerengo gie bilioni ya mo chinu gutaisano na ibere ni bago yirukanga chinga ki cyubosoku kera abakenya bagendrete gwetera omuchando aswate banga abakenya nigo bagendrete gwetera ubutaka obwere lakini umurayi bwense nigagendrete gutumeka kibese na kogendera kobeka chinyumba chiyaye kiriya sako tebaga kogenda se chi county na kunyara koba gakoranga chianyali ko bachiwika sebirengo gete igolende nabo kunyara koba gokonyoli gazeti eyu ya The People Daily bwesomere omugano uyu nabego manchito murigera togo chaze gazeti ya The Standard tokoira na CPG ya gatano na gatatu yo CPG 8 ngo kwanirerego ya okubwatera na guse uhusiano ensi ya Kenya, Uganda na Tanzania chibwate egati ya babwatani gose abantu bari bakwegerera obwene bwa mwonya abantu ko baba kubwatwa asebono egati y'abarayi besokiri na kubura enseri ya Uganda nabegenseri ya Tanzania n'ensi ya Kenya kubwaterana asokwene kyabuna nkolinda bale engeria ya abakenya nabigo abananchi koro kinse cyo isato asokumanyiwanga porwa Bobo Njagi na Nicholas Soyo baba bakubwatwa ukiraboniga tirabara manyikana asibale nabigo asokumanyiwa buna ekero Kiza Besije abetega wikirana imiensi ya Kenya nere nabetega kuba abducted gose kubwatwa sinchira y'ubututukano bono nigo egati y'abantu bari bakwegerera obwene bwo mwonya abantu besokire na kuboria abarayikumura ibensi ya Kenya Muski William Samoei Ruto nabigo muri ibensi ya Tanzania Samia Suluhu no muri ibensi ya Uganda Yoweri Museveni kwene kyabona ngwe sokya bari banyale bagokwanira igoro y'uko chamo nobomo egati y'ekibode cyo osemi baga unenchira y'amwego chikwene kyabona ngo cyabale kolenta omorembe nabigo okubwatu ko botutukana ko bekoko siriwa imensi ya Kenya kinga kibego troche chi family ko se chiamate chia abali babete bakubwatu asinje y'ubutukano Bobi Njagi na Nicholas Oyo besokire na kubolia serikali yensi ya Kenya kwene kyabuna ngo konya bale banyare bakonyora chiamate cyabo kinga kibego troche egati yabana chibina nabigo
igati y'abawakiri kuri senseria ya Uganda ekirabanyati bawikase kigambiro bakoragwa na Aaron Kiza sensemiri ya Uganda amawakiri uyunigabetka kubulinsi ya Uganda kwene kyabona gukiri gukora okubwatu kubututukano okugendete kwene kigwa ekira abantu bakiranira sensemiri ya Uganda. Diana ngosona ndese gazeti ya The Daily Nation yegere mbwati nkwane yo bwate gose somugano yibwasomire bise page ya gatatu ne bateba nyina Nicholas Oyo ni gagendete kolera kirengaki so bateba maiga y'umwana yakogenda sense ya Buganda na konyara ko bagochererwa ororo asibakale bateba mamumu abeseli etaroslini ochenyo yole asekenyoro ekemokere ime ya county ya Kisumu gekurunga seme niko bono agendete kona gutalira esabuli yae kagona gusabana kwegena ngomwana enaira negocha sense ya Kenya asekelikia bwango igabatebire niko abana amini Nicholas Oyo baringe na Bobby Njagi bukonya bachire sense ya Buganda likonyara ko baba guchikumwa kirekoko Oyo kurwanere kirugo cyubura ibwense USA leta Bobby Wine kira baringe asegetwe kemokia amabuta bakanyara ko bagochererwa ororo asichinse mu kikurunga kireka imeyo mu cyo Kambala asekelikia rolekanire mu murumu abamonene Oyo umwabo Oyo nigatebire Nobert Ocheng mamumu abo nigabwato mu chando bubururi bwesukali na kira chinga kinigagendete kuligerelia ATV na koranga wose orbotironde ngosokarule nga abana babo banyariko abakwira na sikili bagoteba nigo babere bakulika amauko na nemonogo kwana nabo bisa aobe serikali kulende gukira boni ngabagoteba nigo batebo batwa robotoereru nga serikali negendete kugamba nabo bisa bense ya Buganda na koranga abangwana abo banyariko abakwira na gocha sense ya Kenya wateba muise ko mwabomoke olese University Selieta Benta Uchenyo yosoma sense ya United States of America nigatebire nga nigo atwalira mu chando monene wenchira nga mumurumu abo nasirete igolende Diana numugano ororo nande anene muno koranga nigo bagenderete na kubwatia na koranga abarwaniriya abo bachete bo bane bo mwanya bantu bachete kumusira umurwanire bwekirugo bwe kulige kirugo cy'uburayi bwense sense ya Buganda Selieta Bobby Njagi serikali ya nyareko bagego sonana na koranga unyareko bagakwira nanka nuruchi umungina nigabwato mu chando bw'ubururi bw'isukali mungino yo nyibwetega kali kubuka mambye ushaka kuire sara yaye lakini rende innocent ningana yo guchena sano maitekero omenyete nyumba okonyoranga mwanya bantu nkorara tole koragira tole lakini yokonyoranga na konsana ekere amati yage tayange na sore umuntu uri maitinga umwana one rero tindamorora umwana one gingo chikorara tinkorara ntaramorora igonga nabona inchenda serikali yensi ya Kenya nabiga barayibaito banyare bago angoya obu banyare bakumanyasi abamurabo bari kiagera ekere amati yago maitenga teyange nabego ko mu cyano sana nando roche ramaroire naro yenkoro nabokonyora ngibirengero bibiri byamwirire takere bamanyanga ngai baberete na senchera iyo indongirende bayirane nkaga igakekogera yamateneroro ndubwensi nabwate yamate ubore bono iga yamate yawo yegutwara umuicano sana namaine ngora burande gwanyora gusina nyurirwe ikanka kiri jinse ibere cya butuko kwayora guburi ngumwaka ngayiyoberete gorende tugenete nga barai aba serikali mbaswanane na nemono bali baletenete ebyombe by'uburendi banyarika bago kwana nense ya Buganda egerende abakenya banyarika bakwirana gocha aiga senseito ya Kenya maine ndoche boyiko mwanchito muligengo kwirasi gazeti ya The Standard page ya kabere ekero tugende tukwanira iguru ya Bobu na boyiko Oyo babete Njagi ababete bako bwatwa imensiri ya Uganda senche obututukano tandetana kwira somugano buokorobekana wa jensi ababete bakorobekana omwaka oyo nabayiga tukarara omwaka oyo etano omwaka oyo bakorokorobekana tukaraba saya bange babete bagusiria magima abande bakaba bakonyora chingo machintindi kurende umurayibwensi ya Kenya akaba kagochora kiombe kiria kiranyari use panel irabege gokonya kwene kebuna abantu bali banyarite bagochererwa use bali babwateranetiwe ase okorobekana kuri ebintu byabo bigasaliwa bakaba bagusiria magimabo bakabanya bakonyora chingo machintini ngonyara bali bagokonywa ase bono ikiombe kirigia Kenya National Commission of Human Rights
kiri kwegera bwene bwa moya batumensi ya Kenya yasokiri gatebe na goteba buna nama muco ekiagera omuraibwensi ya Kenya kirachorete abantu abwikira boniga tibaranyara bagwikirania amaganyo yekiamati kiri cyabatichigosiria abamwabo gaguno bichanire gago asitoro chichiamati icho nchibwata bamwabo banyati bagusiria magima kinga kiciri cyo korobekana endoche Caroline Nduku Mtiso, Maria Shikwa, Tom Mwadime, Mzongo, Mary Mtoni, Rosingu Nyanguti, Jacinta Nyango, Daniel Otieno, and Violent Wazima. Gati yabali banyati bagusiria magimabo no amati yabo ebwate kibice cyabo gagu asibo igotogote bwanga egati yabali omuraibwensi ya Kenya beteka gochora libachikwene kyabuna abanda cyamati cyonyora kirobwene Makau Mtua bwekyombekeri kya Loyal Society of Kenya, President Faith Odhiambo Society of Kenya, Amnesty International Kenya Executive Director Irungu Hotton, former Solicitor General Kennedy Ogeto, John Olukuro, Kennedy Barasa Simiyu, Naini Lankaz, Francis Muraya, Judith Chepkemei, Pius Meto, Fatuma Kinsi, abasi abantu 15 na babiri bari guchikwene buna cyamati chirinkonyo na chirobwene bwabo kurende na Tomaitenga Faith Odhiambo nabetega kwirusia kurwase kyombekyo nagoteba buna tikiriko chikwikirania amagani y'abananchi nande nigo kyanyoriro akabaga kwirusanania no gusaba goitonga cyamati cyo chinyare chikonyoro bwene bwabo kurende kyombeki gatebire buna gucyakire kwene kyabuna egati yali omuraibwensi ya Kenya abeteka kurwa na chikwene kyabuna baikiraniwe engeri yabo nyora mangana yase igazeti ya The Standard page ya kabere page ya kane y'igazeti ya The Daily Nation mwancho muligereri niga kale tabanga ubulimo bwo tabanga musubati yo moniga baletu wetera asenchira ya Caesarean ilikonyora umwana oye na asegendre tabanga orbotiro gendete kunengi na koranga ki ikeganchagia shage konyara kabage kuiberwa asbagatebo musubati yo mo asubwe myaka 25 aselieta baruetili italia bagateba niga chete goika asenya Italia St Mark kuruku St Mark Orthodox Health Center chinsemo chia Viga igutuka gose county ya Viga chitaliki 15 cyumutinyo gatano niga chitase clinic ekyo iliku yaligani achikonyora umwana wa yabateba niga igetase clinic ekyo na akanyara kabaga go ikora keranyara kabaga ikora kai wa chipain killer echiyo chianyalta ko bachiko mokonya kerana kuliranga nabwate umuchando bw'umutuli kumwatia bono bunenki nigo bwaro kirima ega yamatukana niga iranete go chia senya Italia eyo nakonyara kabaga koiburu umwana umumura agoitera asenchira ya kawaida nande niga aligetigwe buna omo member gwekyombekeli kia sha asaka nyalta kabaga goteba ngalende ga nyalta kabaga wakanirwe biri ya enya Gitali kurwa asenya Gitali eyo nande bagoteba ekera okogenda kuiburu mwana goitera asenchire ya kawaida gosibagoteba ya nomo nigo bwenete gwakana chiribu 10 asechinya Gitali cie serikali lakini kiombegia DCI bono nigo kianyare kabaga ko kinga nigo bono orobotirwo buli murwa kolekaneta asenya Gitali eyo asechi chiribu chimibere chiribu chimibere na 25 285,000 chianyalta koba chigo sabwa kurwa asenya Gitali yangainire tinga nigo yanyalta koba ge kobaru muswati oyu na kurusi umwana oye enga kiyu alikonyora umwana oyu bono umwana oyu nigali mitinye 5 na kirige gotebekana nigo bono muswati oyu abeire ayomo aswali serikali kali gotumika likonyara koba bakurwa boroli bosio bwe ekigambero nane mono konyara koba bakoro kinga kie serikali aberege kuiberwa kurwa asike ganche kugia sha bono aya nigo alegati ya makaratasi alia umuske uliotenete ewe wizara yobochanu umuske Dendwale anyarka bagoikia na bono igo mwanchu muligereri nigo kiganche kyo kiasha kikobwata nigwa no gosira gwechibesa kire gwetani bilioni isano na ibere ni chibesi nyinge sana na nigo boni getaratebekana abusubukirano nga chibesi cyo nirenga cyanyarite kwa kigosira bono mu busoyo mo oyukwanite ni gazeti ya The Daily Nation niga batebirenga nigo bagendete ko na koligereria na kororanga nga kyubibu akorekanete sabatebirenga nigo bono igaba begete ebyombe abigendete ko nengi chi file chimisana ibere ekikorokia nga echinyagitali gwetani elibwe mo chimisana isato nigo cyanyarite ko ba chiko
tumeko bolimo likonyora chibese kurwa ase kiombe kigiasha asibanya tuka bagonchurana amakaratasi yabo nande bono iga chinse emeronge bire na inye konye chitara yarekera amangana yu agenderete yuko nenkia enyagitali ya St Mark Orthodox Health Center nigo bona nande aba kolimere mu benyagitali ya yemo kurwa chinsemo ya Cheklivi kurunga jambo jipya na wao bakiri bubusi bwike gambero oyo mobo no mu director kuruku Faith Chipkerui na abanyagitali barwa kurunga clinic officer Steven Okinyi na Justin Baraka no muswati Bolin Wanjiru yolenge bunanere omoteresa bwili tukelio na boigo uliolenge bosi obwoko aligania abarwaire okuruku Naida Mbeyu banyare kwa babago ikigusi na barabwa aso gonchora na makaratasi asego tebekana enyagitali yunige kubwatanigwa no gonchiru wechibese chietaneti ekerengo y'iki miliyoni 2 nigintu gyokumisana chine chibese chigotebekana cheba Kenya Kenya ariko bachigosira aso bakarego teba nga chinyagitali chinde chigoteba chiechete chigagotanga chigakobekororo unabona nyagitali iyo igwete ere chiseme ichi chia viga tebwati ward nonya kwanyora chinga kichinde kwa wenire bakulikira mache kitambo bache kwa kwano ni lyogo lirigwata kiragero gweno rwali bwango gakaro metaba rwire mbale tayitikote na arabe lira asumwana uminto kebati yamo nande bunabona tu yaligane trinda maligani sabato tayitikoga ndo kebati tigange ande bw'umuntu munga okonyora umuntu nare ogwikanya gitari kaigure binguru byakire no matena matukata takabera gwa kane konyora chinya gitari chigukubeka chikibere igento kwabwenete gukura amatukana gusabire gusilimo nchoboro libwana limo tinta dikote benya gitari yu yesere kagenda gusi umwana ona karwara kero umwana ona arwara kagenda asinya gitari ya meru muchokeroka kamura rendo mate bakutware Nairobi ana boranyore ngane umbu ya moroma malaria yakire amaene kare twagenda oro munyagitari uri gupima umwana insurance yale ngoro yabali kera mwana pimwa bakateba lenda abwate malaria nchirende mwana lendo chinguru no echi yarete bondo chingaki baminto mwana nabonga uri yogo ngende nere nyumba na koraki chena kamo wa munyagitari akamagonte byo mwana oyo bunabwate malaria yeiga ntukunyara kwa batoko mweli yogo mogende nereka mwana utotete tumwadimiti abera amatuka 3 tukuna kumurigereria ngomote ndikira yeli yogo na ande mate Nairobi na ariko change kibarua na ariko genda mambia ntire no mwana lenda ngora ngoika Nairobi na bongora nga kingo jwadimiti mwana oroje kwiroberi mwana liyo kuboka mambio bole burwire buna bole bwa murundokere aganga maene keranga ngabugolie result insurance yare niyo umwalimu yarenge kagende clinic kirenseiga nkabatebirende gaki natebi umwana nabwate malaria monge liyogo lire igana iga bakaligere libakamwe liyogo uli akanete taka mwali yogo maliogo naruma twatebo koewa kerora admitted actually nga umwana liyogo tukatira nere gocha Nairobi mwana akababuya igono roche ngikialenga bumanyete nga ekadi rasmu mwana uli atakire arabe kwara araria usikendenge kamwe igolende noboroli nabwo somero mugano ywa ase gazeti ya The Daily Nation egero nyari ko bagokumanyanga ki oboibi bwakorekanire kuri ase kiganje kiyasha Diana tigatogenda umutumuko musini tokoirana togendera busikurigiria yale se gazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Egeteseni kia Ogien Soko TV ibono nge guchunjugere gokwariganiria na gokwerera chigosori au obwikiranu
Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chinguru sungusya electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo okole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirishye myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancha omurigereria ayabuno motutire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikeranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko oliye chimamosi igochakera egetone gichinze sano naisato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Nuga nitiskuru asomwana arakora ibya asamasomo nechigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kugenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Daktari Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba karambya mwana saba no muko na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere school ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library. Na environment ya school baiga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakirishimya namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy, strive to succeed.
ano mwibuli ganrito mwano obugimo bya bwankyo Eskuri Oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwana oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongotiri barebyewa ao byaborokirwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokirwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagire yaborokirwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru playgroup up to grade 8 umwaka go changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegitari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Onye kubwatari iburyo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso w'umuguse. Manjito Mulgeriane chinga chito gende to kumanyaria kwenekiwa ase chigazeti chito nimbwate gazeti ya The Standard iga tugende to usanga na kumanya na ali agende te kwenekiwa se gazeti yo chinga kishiribo iga tugende to mugeni ta se studio tunyare to usanga masemo nabigo manjito muliri ngo tibenge gende utuma ujumbe agase namba itu studio 078 marakabire 6 maraka5 na tirinene namba yo mwere na somtanda Facebook not live bune Ensoko TV na YouTube Ensoko TV kuline nkoirani na ndase gazeti ya The Standard page ya 5 na kabiri ase gukwanira igoro ya Borokwa University ya Kenyatta ababete bagwesoke na gukwana n'ibitaseni ao bakwena na amagani yabo gukia serikali ase baboliriye emuraiwensi ya Kenya nabigikyumbikira gitenete chi lecturers Kenya rekegwe sokya nabego gukwana na Borokwa Skuru Usasi University ase batebire buna abange babo nigo baroche bakogenda ka nabego chinga kije baboliriye kyumbikira kia help ge kubwatuka kibeso cy'ubutumiki okia Borokwa University kubakonya eri banyare bagwikirania amagani y'abase skuru asendo kibagukwanira igoro yobwakani w'ekinyomba nabego efisi hange aborokiwa bali ba first years wese bali babete bagujoini omwaka bo mutangani ase university nigo bakuruge kurokia bwo kya serikali no gusaba kwabo asibabulire serikali ene kibonango kiri wikirania amagani ya borokiwa eri banyare bakwirana asiki skuru cyabo banyare bagusoma manchito muri Antonia toko ligeryo mugano gosento nyara toko kwanira igoro ryo korobekana nabayigo okoenda umugiro kwa Borokwa University kurinde bono na Borokwa nigo babire bagwesokia na kurwa eyekuriro kyabo no nyare go kunyora mangali bagukwanira asigazeti ya The Standard page ya 5 nomo onyare ko gusika mutwe kurende nande kwira somugano nde asigazeti ya The Standard ase omuswatyo yomo abetega kuiba omwana tikantebe omuswatyo yomo asamarieta kwamboka kurwa se county ya Kese nabete gakonerwa omwana ase bachitase kigambiro abotebangani gaonereti wo mwana oyo chisiringi chiribwe 30 nami chiribwe 30 ne 15 anga omwana oyo abete gakonerwa kibese icho tumeti omwana cyo tumurirenga omonto ekera kutaitoni omonto
twesire ngora oni umuntu tumiti ose no nyamwanya abantu nkoni wali kuri no muswati yo gagoteba ningo abwato muchando bwo konyora abana nabo igo nabetega konyora umwana oyo mutangani korende ekababati mbaya akabaka gusiri bugima bwaye ne anti yaye kamotebinga umwana nabo kugora nandiri maito muntu kugora akabaga ko moroki umuntu ranyarega komoneriyo umwana oyo asto komanyigwanga nigo abetega kugura umwana oyo asinsemo chia wasinigisho muswati yomo akabaga komoneriyo umwana oyo korenderi tukurigorekera bagitase kigambero asensemerie ya Eldoret nigo abetega ko rwa obutati bwaye buna abetega ko nerwo umwana oyo asomo iboli bayigo bo umwana oyo abetega gwakirwe simi kurwase account ya Nyamira na gotebigwa aikira nase egetaseni kyo kyabanyanyimbo nabayigo akabaka gotebigwa ikira nase kigambero kya Eldoret anyare kagokorerwa DNA eria amanyinga kabaka gopima usikubwikaniwa nayo umwana oli banyare bakumanyanga umwana oyo noyoye nekero bagotebanga ekera chete kurigereria nabayigo ekero obutati bogendete gokoru nigo umwana oyo are oyoye kurwase account Nyamira nabayigo yo mubwate omuswati kwambuka oyo betega kugura umwana oyo kiri bu 13,500 nere no aliga gukurire gago sabo ikigambiro kinyarige komotegarire kigaratali ero bitiga ko ibo mwana ere nigaho nere twe no yo konya gago tibanga bega kuigolirwa abeka go chikomolenta ko no mwanchito muligiri atimetinga ekerole sko gago kwanyoranga umwana ogo ibolete osirire kabwate mitinyi bono nyolirukali emiaka 5 nomo timetie kerengero kyawo nkirikeke nande innocent ritkulia rero nalina amagire nga abantu nkoni gwabali mwanya abantu ngorwale nakindi nene tokyo ichana sana ngaraba konyora kamwana kawo kagotke galisiko galingora gusiye bako biko mwana asomo tegasiko bamwaliri urara kuri nabo konyora naro umuntu nari nere timetiko sinekerengera liekebe uno muswati yabateba ngatana konyora mwana kuri umwana yo mutangani abetika gusira ubugima bwaye kolindi anti yaye kamotebinga enchira yukura nyole kwenda sesoko yago wikoliyo mwana akamotebinga ni maito umuntu kugura umwana akabaga komwe connection mna togoteba no muswati ya maite connection akamotebinga umwana yo nabongo konelia ni mubwate akagenda kaibo mwana oli agacha konelia muswati oyo mwana oyo akabaga kolindwa sinsemo kya kisi kulinda abanyanyimboro kiba enekiri bakolero butati bwabo mwana oli aberika gutoko mwanjito mulira tubitekera ngero kyawo okay nengana yogoichania nene monekero kurigereria chinseme kamine chirende bona mangana yu abeire igo kilikote byase amate anene mono kilinga rende chinga kibine chiga bubibwa abana mborororo na ndagende togote yabantu ngeli kabe maiso mororerende ngamwanyare koba mukubwatira nakoranga abantu lende babere bakulende amate yabo ino mugano obuna Diana tabiro lese gazeti eyu ya The Standard akini mugano lese page 10 gaiga asbale batabanigo bale bataba bwataniri no bwanchani na mono akanyara ko babago siria obugima bwabo bale asobwanchani no mugano okorokia ewe amate yamo ya siri obugima bwabo bwankoiga na ande banyaltuka bakwa ni tukoligoro anamono kilinda tebe ngankeli nga chinga kichinde bintu mbiri bigokolekana Diana oika gwasi nyunga egente kiakorekana ningi kiaberera iga kwebole linga egente kiakorekana ingi kiaberera iga lende bagotebe amateyemo ya nyarako bagegosiria abanchuba agosabanchubabo asebe gotebeka no musacha oyo mo yuro mo engineer Selieta Joseph Mindo no mungino yo ku Margaret mungina niga kolya emeremo se mugakaniga mungina akora sebengi ya Central Bank of Kenya niyo konya chire nkako chikorora chibando chebo na basimigeterenda magendera tocha twakora na mono bakanyara ko bakirali nchira koira na gocha Nairobi gaiga kanyoro mu basokano bwebara kiranyoro mu basokano bwebara muswati yu ku Margaret akanyara ko baga goikiwa asenya gitalia yemo abu asanya ko baga kobekwa enyagitali kurunga St Mary's Hospital igotoka chinsemo chia girigiri lakini ndo musacho ye kiranyara ko baga koyunga muswati yu ku Margaret onyolire mu basokano bwebara akanyara ko baga tiga kiro mu rubelia bwate akaminyo kalende gochikoro mu nginoye bakagenda abale na mumuru mu abomo ko ku Malon nabo igo bakagenda goika chinseme chio chia Gilgil ilibanyara ko baga koligento yukuru kwa nga korora nga kia kunyara ko baga konyorobo konyi
kera baikororo bakalteba tiga tubugurio musubati yokuruga igasinya gitari eto nyara kwato kumuira gucia somo cyumu Nairobi iliya nyara kwabaga kushughulikira gusiga kurigirira gwa senchire wikiranu bakanyara kwaba dende bakomolenta kera banyara kwaba balenchira bataraika Nairobi bakaikachisa mu cia Kimende bakanyora mu basokono ndubwe bara na maene umugako yo okurgu Joseph uchete kuyo munginoye nera gasiri bugima bwaye kera siri bugima bwaye montere bulengororo numonasi uli barenge bonsi ondete iyo nyara takaba gakonyora kuitanga kurwasa mu basokano yo nigo banyara takaba gutugutwali tukuligoro nande bagateba nigo familia yu yanyara takaba gekurutwa asa magomba manene sana batugutetwa se chinsemo chikurugunga Tongaren iyo toka chinsemo che county ya Bungoma ingana yogo ichena sana Innocent inga kwa buna na iguro mugano yo litanga ni muswati oni gabetega konyoro mu basokano akairo asinya gitari mugako ekera igwiko akaenda komorora asinya gitari bagatebwa ngaga bari kwenda irifaro kabara sigali ambulance nandi bakanyoro mu basokano nde ingana yogo ichena sana ngansene bwatayaya maine ya dunia ni mengi buna baguteba na ningana yogo cyane sane umuntu tomurigiria korentika tutebe ni taseni ya Soko TV tokoena na engora nande tugusabanga nonye ni familia yo kanya saya nyarega kugirenda nanda yagate kuno manchito murigiria litukuria rero litukuria mazingira de usirituko yo kurende ibintu bitotana ine wetera ubusimeki bwemete serikali yensi ya Kenya nigebegetemero birio au yogo chia kwende kiabuna chinsemo au anabagabarai au ngunyara bari bakuyikerana ase chinsemo cyogosmeki bwemete ase serikali yatebirumna nebwatekirenga cyogosmeki emete 71 million emete chimilioni emeronge 5 nebire nomo ase batebire mamba chikwende kiabuna no ina boroki was university aboroki was school cyoboroso mbachikonyara bagusmeka emiteyo Lanto komani wabuna litko liyo muraiwense litko muraiwense ya Kenya gusomo swati omutangani muswati oyore omuryoye omuraiwense ya Kenya kusere joroto nabeteka ukwanere guriyo bosimiti bwemete akabaga gotebanga serikali nebegetemero birigo chikwene kyabuna nonyene competition guse mbachikwene kyabuna chiskuru cyoboroso nchibe chigokora competition yo kwene kyabuna obusimiki bwemete ngo cyaburigo koro ne skuru yirabeke gukora ibya samamirani yo nebege konyora ama ibiyegwa au igo ngari tsukuria rero omurayibinsi ya Kenya nabayigo gwitira abarayi bali batenete ensemeria ye ibintu bitwetana ine ndoche batebire bunamba bwate enganengia gocha saba Kenya nabayigomba chikwene kebuna gocha bari gusmeka emete chisemo au chinga kinakuboria yo mwancho itomurigere nayo ene kibuna nonye ni gagwa soris komo gusmekora kamote kosakauga bunenchire yamo yo kurinde bintu bitwetana ine nigo bono umugano ura se gazeti ya The Daily Nation bakale gotebanga nane mono Diana iskabuli ndi gura simike mete tima tinga Nairobi ya lera sinara abantu baje gusimike mete buna chibara ndoje jia na liuga sepeji ya gatano kabe emero 10 ya gatano kabere page 17 ya gazeti ya The Daily Nation bakale gotebanga abamenyi ba mukuru Kayaba nigo bono banyorira maya ase bare uchiko bage kwagachwa ase chinseme chego state ya mukuru Kayaba nige gutoka ase sub county ya Starega iga Nairobi bateba nigo bachiko baba kwagachirwa ebara y'ikabro ere kilometer ya mo nugutaisano isato na nige chiko bage gokonya ogweteka gwensemeyo gwetera insi y'umurubiri ONGCDF bakale bateba lende ebare yo nige chiko bage gokonya abantu kunyara ko bakurucinga cyabo mayete cinsa kirito gosoka cyamambi cinsa 10 abantu mbarora nyoro tanyari gutacha kurwige ciki kwana kagenda lakini bijiji osoya mali boli ngo cyane naswa sana niringanchi tetaro yebicuci nyoroine wono lende batebanga ebare yungu chire ko bagikwagachwa nane mono se page ya 15 aiga se page 18 bakale gotebanga nige kale segiye chibesa sensemo Elia Kasbul bakale goteba bono nigo ekyamakia ODM ke aliganetigo chikorwana na umurwanereria aselieta
mwanchu mulingini ko tebinde asibagenda to teba nigo banyari ko babakobeka chibesi chinyinge likoligia oburai asenseme yumumuro yomo gosomwana bomo yokabeire omujumbe bwenseme yokurungu ngando were bono mumuro yokurukwanga Boyd were nero nyalti ko bagakwe ticket nekiama kia ODM elianye ko bagachikurwanira ekirogekyo na nigo bono bagateba ni chibese chikali gutumeka ase chinseme ekyo koranga ningo kunyara ko bagakoira chikule chiese bagalateba chibese na chichiko chiko na cha ngani gora nyara ko bagakoira nikintu gya kwaniru mono na mono nolio kuligereria siasa okurunga Samuel Wida gosokurukwe political analyst asa tebire nigo abaraya bonsi bali bakoligie gosaba rwanelia bonsi bakorekana babwate emerobilio emenene yo chigokora egasia senseme yo lakini egento gekotebanga ondibwensi oratoke kabwate eng'elierense gosichibestirense nigo liolia chikoba gakonyora umuchando Philip Aroko nere bakwamerania no mumuru yo bwa ongondo were okorokwa Boyd were nigo siasa nera abo batebire nga bamenye bakaspul maambia bakunywe chai mugasolia mandazi makoropa bakole liba bwato bose bakorugo bokima abegatikana kuira senseme ya editorial senseme ya gazeti ya The Standard mwanchito murigelia page page nige gukwanera iguru yo muraibensi ya Kenya ntubutiana kuira somo Rwanda mandako kotebye nsagari ndochega igantu bwate ntubwato muraigago nabo komanya ningo nabekite gopiae nabegikia makiria kia wiper gago egopina ki represent mbari opposition nabege government no ali katikati omo usana norenga Kalonzo Musyoka kana serikali okogenda gusina opposition ogotigara onoro mu Rwanda itoritukolia lero nabo igonsali agasesenkaro tumetinga ki kagotebara kinindo cheka iguri tomono ukorende gatiga wo mwanji tomorigeria nga Kalonzo kurase kya makirikyo mu wa wiper egotebanga opposition no alega tigagu ngo ntwale na opposition na bigo muraibensi ya Kenya kuri nigingo cha semo ye editorial gazeti egotebanga Matiang'i nigarira ikiriko ba running mate yo muraibensi ya Kenya mwaka w'ikiri bubere 2025 nibere asego kwanera igoro yekiama kia UDA nabigo ensemeria opposition nigo bona bagotebanga gwitira omurayo mukuru wensi ya Kenya omusike Uhuru Muigai Kenyatta nigo bono aguchigochora usine serikali aguchya kwegerera usine nsemo ya opposition agotigara ekiagera tachiti gotigara ndosi as opposition nabegata chiti gotigara serikali nigera chikomorentera obututu kano ase familia ena boigo asense meria siasa asiba oteba bono nigo Fred Matiang'i akageire gochya koba running mate osomo konyu we muraibensi ya Kenya mwaka w'ikiri bubere 2025 nebiro mwanchito murigeria nabokonyora umugano yo ase gazeti ya The Standard onyare ko wesomera amange Diana na nje tiganso asomo Rwanda nyugwete ngumugeni wito ikira sensemo ya kabiri studio muske Jeremiah Migosi no ale sensemo ya kabiri studio ni nyegenete nabugulitia marube ngakali kulika marube na Paul ndotete kumanya maruba yakulika arengeti oburemi lakini ndende tigandara aligirelia sensemo ya Rwanda na nche nkoligelia se gazeti ya The Daily Nation na bondo chega igo mu Rwanda nororo bakale koro kinga inche ngoteba ningogoteba one time kwamba kororekana tintageti goteba gabegete egutwa yo koro kinga garo mugambi bwe ensemo gete nagaiga nindoche abara ibande bamurigereti umuswati narabu musacha narabu bonsi no babegeta maiso konyega bekire enkere kubuga one time lakini otebire ninche kona cha ngobateba one time nande nabonda mubweka ni mu Rwanda uyu ntebe ningondo chabu senchirende nabondigirire tindo chenga muraigete nara koreka no kurwa senseme bwato banyamasi w'ichikura chinyinge na nene mono nigo batebanga onde bwansi gukwanelia tali kuru one time ninje ngo deciding gukwana I one time nirelie essential yabe no mwanchu bulige nabo kwenyole gazeti yago tagete bwesomera lakini nabora nyole Diana nabwato mugana atigaleti ntare kasomugano tikanda rasome gati cyujombe kwanyara go kubabori ribori ndocho mtawate ba Colton Oto arama energy tukuri yale ragotebanga igara rabieba igara rabune buni
Mboniga karikoboka you Colton na ugajeria kibao your accident ilikuwa na mikozi from the beginning. May their souls continue resting in peace. Condolences and may the Lord strengthen the family at this difficulty moment. Ngagitenerejwe umugano twanya tosomo mwanchito mulgiri umugano bugo ichania ase umugako lya chitokoro mungino ikonyonyoriro mubasukano bwipara kurendekerare kwegwe rifaro gucinya gitari nanyaraga konyoro buwini asinche yabene nande bakanyoro mubasukano kanyaraka gusibuguma bwaye kagitino rujya gukwanira nando che ujumbe nechinyinge kurende sauto ko aligani umugeni taxi studio oyo mito Innocent nanyaraka gusoma asinche yabene biyakege mu mwanchi muligile tiatwenda mutima kae mokero tukoirana tugenda ne nkwana ye chinsa ibere cyabona mambiro. Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikelia serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge mutuko onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662 ine nuganetie betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneri kurukuru
Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Ebagotebanga yogose komwelio nero gose kabya. Maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Nsoko TV. Boni go yakirenga kingo koleta nganya sai. Nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia. Murobili nigonda olete amuna basomba banya sai. Abu astra ko batukwegera lingana sobwagale. Nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa. Ayankira lituko liye sabato liye bande bagotebanga Jumamosi, abande batebanga Saturday. Chinsa ikomirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Nuganite skuru asomwana wara kolibya asamasomo nechikosoli tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganio a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo nechi laboratory nebirasibito nebyekerero nigo tukutoka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibolingo bakarambya mwana wa saba no muko na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere school ye buyere tubate jera laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya school baiga na berengia asaba na baito bagoso. Asamange twakirisimi se namba 0722734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Mukabora ingerango oyetigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayabuno motyotirire gwetigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Igeteseni kia ogien Nsoko TV. Bono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikiranu. Somo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolyo keraritko olyo Jumamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amo nabanyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye ne Nsoko TV uboroso bumugusi.
mwancho muligereri aiga Nensoko TV nigo bono chiabere chinsa 2:23 mugani tuikirase studio togendete kurigereria nene mono asilitu kulia rero likuruku mazingira day usi na bechae ekwagara yarorekana nganere kare kutiga kare korosirinde mazingira itarorekana buya banyete sachinde igo sebere satonye kore gwachire all day yeye abakonyora libaga nonya abande twakirwe bichengiye gasoka kurwa sechae tutete kurigereria machiko y'uburemi na ne mono tororenga umuremi oyo lendo kare gokora uburemi uyuraye uyurenje uri nyarebe ngaki akonyara kwa bagakonyora ng'eri kurwa sikiria gakora bagoteba nga echae nigebwa tobo semio buya kereto ereta sege kombe na ne mono uri osibirege kombe giechae kera kebekire mubere gako igubuya no na manyinga oteba nga muratariruya bandu bare bararare bataranyuge kombe giechae umuske Jeremiah Migos no ari me studio ya Nsoko TV semambi yabono asumuru bili ito Nsoko bwakira ne mono tutete gukwana nere tumanyenga echae yakuna gukwana twararo ryo likama rube noboli mibure asichinsa chiagusi na nene mono kurwa sorongo rwa Nyamira ngakirogenderetera kiditanga nikigima kongo mwalibaga anyare ko bagago kwani kerago kwani tumaye guchaka engwana ito asenchira yabena karibu sana mheshimiwa wa studio. Asante. Litukulie holiday. Asante. Ono tebya ngo muligereria aya ningo ngayokorwa and then kurwa butuchaka engwana abantu baito bagusi bonsi abaturigerereti kurwase Nsoko TV nabakwani bya muri ande tiambaga neri eulde yengia neri tukurigia eli tango guchera mamigos ngurwe constituency ya West Mugirango ngerekebiriho Jeremiah atebirega kurwa chinsemo chia Nyamira West Mugirango abantu ba West Mugirango mbiya bale ndo West Mugirango mbiya bale Okay, ase bwanko iga inara gogontebinga igogendete gukwanira igoro y'uburemi utete kumanya ginte gitanganinga nkiye kogera abarimi bakwaye we bonus yise nande karora gukuburia nga nubwate nande lirube lindo kuburia se bintu biri byagure tune factory nga ibiri yato chakira samarube amangana y'uburemi becha especially korugusi chiponas chonsi chabera abantu baitu bagusi banyare ko bangambari kwa weapons una chiricho ni chinde chikwaewa kulasi ya karokorigereri okonyoranga eponas like the east ningo jakara ku chirimuru go chiweko go chimeru eba kwa 77 shillings 75 kwa nyonto abantu baitu bagusi eba kwa 20 ekaro chibairu chibese chinyinge 20 nendo nyoranga chibese chitalie echae baoneti ni chironi aba director bali babugureti andake karona arigeretie bitabo bye financial statement mostly bye factory nganyoranga ebintu mbire gari bakubeka expenditure eriyo kurigereri ground kwanyoranga into kerinkeyo igonga management bari gutumeka chibese cyabarimbi bobe yekogeranga bonus teyo lakini twabegete case kotini Nyamira ekitoka entrete getanya kwera negento twategete no kurangira special general meeting kurangiria ba director baje batwerese beresa baremi ngakibatumegete chibese cyabo iyi bangire kurangira mukutano iyi special general meeting iyi kageranga emechando neregari aba director bari barobisi mbari go kolegasi korengana buna baremi batakere okorerwe gasi yegerete bonus ya gusi most probably tayo. Nindo che lirubega igoli geta chitariki sana ibero mutinyo yikomi mwaka bw'ikirubero 2025 lirube linigo likogenda goika ase abisiyo yokorukwa the chief of staff and the head of public service nande liende baka service yomurai bwense asoli gete liruba batebanga igongo saba mosoye bwango elimunyara ko bamukurigereria nkige kogera chi bonus kurwa sorogongo rwagusi chikonyara ko bachigwakana chibese chire ase kerengo gense nande gaiga bateba gukurika lirubeli on behalf gose kole buna nayo gukwanira abalimi bakurukurwe county ya Nyamira marubaya goko yatumika bune strategy yo kuri siasa gose nenjira ya moyo gukwanira birengera libyo mulimi tinda mangana siasa lakini either way na ban siasa gokoronye gokore gintu yokonya abana inchi nje tindo chiboko ngubondi burabere gabo but noroje bonige bonus gusi abaremi baito bakwa 12 shillings butambe nje mama ni chikora bare okora echaine aro twasomera 20
oa bali bibaristi bonus ya 12 shillings abana ngwanda bari school January because bonus rero bategemete kero bayirwe bonus bakana madeni bakana chironi kiriki gutigara bayira bakanira abana school fees bayiru 12 shillings mbakanira abana school fees kerabono kubuliri buli elimpi yaro kubulike kala engeli erense sana lakini ende aba director nali nkaiga na Vincent Alisi litukulia Jumatatu tukakwanira akarua nseme yende yakabiri story agateba nga orogongo rwa gusi umuchando rutanga nditubwate ndolinga machani tugare kerengo ginzi ntero tawanga Vincent yoyo ni mateno yo mubwe director balia balimi baroche nga nabo batumikire kibese cyabo bobe ekero ariko banenge ntugiye kena gotebya baremi anka baremi kozi nabo abanyene cha kero bararamikire ebari gocha babatebi nga obokongo tubwate nobo Vincent noyo mo bwa bali aba director bali batateti committee abalimi ngo complain barenga bintu bya mbiri ko rubuya bali mbatati ko ba meet na gotenge ko gori financial statement ebintu mbire babege tali bitali bya kene nanje patete gotebi gonje tindi kwagi na Vincent ibintu agoteba because ni weta goteba ngani sigie gerete abalimi bagusi batanyorete bonus enda gateba ngane dora ya chetense bate cha stokoni no abayikoyo baoneti barubunga ibarusi 57 barubaka gosi not unless Vincent atezo tebinga gusintu tukabwate dora ite ngao abayikoyo babwate dora yabe ngao tokerete bonus itere gusi management yeji directors okay management yeji director no bateba igo matenga na yecha ne bwata mangana mange asinini umusikemi gosi aseli rubeli yago egento narane mono kare goteba ro kikaroro nkilinga ego bakorabo be na nde gwatebire consequence nilinga abana mbaliche ko babakogenda ase chisukuru na ndo kare goteba ibitabu byekisabu birigereriwe ibitabu byekisabu kwara binyoriri bagakwara birigereri kwara lirese bibwate ebibao insachindura ile itelyo mulemi yole isikali turatiga bona aba director SSM iliyo batebanga ibitabu ibekera nabirigerereti naro chegento getengera kibwato muchando na gento gete na hete financial statement ya last year ya 2023-2024 ekero kule director emoluments director emoluments nje ba director bagutumeka epeche yama yali kwa 21 million epeche nda yaro 24 million the same item line ebwenda kwa 21 but ya saa me kwa 21 next yaro 24 million kero alenge Mint FM nkobori Vincent Aris kusine rojete ba director ba kebiri ko barumba yutoka se bara reso ne rojo beresera igatebete nga election inero yagerete nga kebiri nja wate election which I don't thinking a factor ya ko to make expenditure ya elections it was just forgery bare okora but umuntu ro change ta change asigete kebiri ko obvious expenses chiabo maybe HI and the rest it was 13 million okay aba director they went utwara airport meetings as per company law went kwa mikutano 16 in a financial year abachiete mikutano up to 168 bago draw allowances twari geteri rube na ligete president rube mbatumete auditors mbachete bagakora audit mbwateri rube asebari gete auditors taken long but twari gram rube more than 5 to 4 tutaite audit query bagota bari kire chairman ntuganyete report but November ngo accept barenga ebintu mbire ba muboliri IRS so maybe in a week's time ngonyala turi ruberi so that we take a step ahead yoko make a criminal complaint okay watebire utete kubeke criminal complaint naliru belioka kwalikire wateri kwalikira marube atana igabwate ibintu biwekaine gose maruba ya nabwate kere liru bendi bwate ntulia ligo address no liru belitanga netwalikite binte because umukutano we special jini mibata ajete na financial alave ibintu mbire bunege itankere kere biri bwa ninge bwate bicaga egeita kiaga kirege kwaro kinga 6 million nige itakere kyausi gechibawo yani ibichuma biyetete ne factory agachete ya kebiri okay so again to estimate kera be like 200,000 ebali get 6 million abuna obokongwa chakirete again naende waro na kebiri a contractor na rolling on site a contractor ko monde contractor chibesa kutumeka ne chiaje estima abwento kubairanere system almost 40 million ye contractor tumeka on site ebachi ba koro kinga echine chibesa kutumeka estima korosie chaigonga abunoe noe mechande chakirete lakini bono achia munogende tona gukwana iga mata na madai ya makong sana because kero ko yabeka ase TV na City Radio na watebire
ne bintu ibwa tugulito mbyo kiombe wetani kulikama ruben kiombe kikwanyale ko bago ko involve ase ubutukyo butagete bakorekana kana rigete riwe just place kwa kwa twara likire team board of Kenya nerere regulator na twari mukutano na barobu around twice tukaberesa no imbarobu nko accept bare because we've been following this thing together na rike SCS na bwente ko chafta twari rigete riwe litangani na bwente ko chatare 10 Mei Nyamira tukarangira bako mukutano gacha patiri tukeri gaika target ne Vincent ate iyo inero tukutangaza mambya batabanga nga maybe nga nachitene chigari chi nganje no mwana siasa nachitene chigari chire branded Matiangi nga igona ate kumubekerera nga ngujire support Matiangi that's what achite Vincent ate roteba but ye mukutano twari nkoro nabalimi bache toro nje bontimeje sa story igo twatemire but rende ngonyo kubwacho tore bintu rigete riruberinde baro UGDCI igorabona to kwana ba December Nyamira kubwati nona bali monale yabali miaone tu ibinte byonso kunyo kuchungusa to wadi ne shirika jonsi ya serikali nya ikora ngabalimi ba irwe obane kwa mwaire kineke EACC chikambani chechi factory the private companies EACC ko tiri nechi ni chia serikali EACC record but warikere DCI so DCI na wara dire senjo na wakutina kublo wanchu muligeli igotole na omoske Jeremiah Migosi oyu ogende tugukwanira igoro yobule minande na muchakira kurwa se chaige kogera maruba yabuna nago tebi amange gale se okuligeli linga kichi company au chichi chachi okole mirimo na sana monagende te koerera nga asomu chando berete na kilia goteba niga chakiri bono enchire ya moyo guchaka koranga unengi bwakorekanire na nene mono ororire nga omulimi onyare ko gakumanya sobwane ule Jeremiah watebire bintu byonsi piga watebire chigari chie kegwa urugetora chire branded nga kibone gente kibuna lina kubulia na ndengiro ule nkebeke burungi nga kibono go kegenda to basakorekana mono uge pasu egero nyale kuba goikira ni chindoto cheo chia siasa onde bwensi boni ana maito na watebira no nko igu I think nko igu marekera abalimi bali bakorera siasa teyere gari gosi injira benda bano mwana siasa but ko bo mwana siasa terminating abantu base ito bago cyane kasenye to ginko kora siasa ngatinko bori moizo nde nkwaro cyo muchumbe borabo Patrick Osero kwa na the same thing Esto Kenyuri a nominated senator nkwaro chika make the same complaint as a senate igo bali bande batanga n'umwana siasa yes njero mwana siasa ande but obwana siasa is part of our duty to make sure nga abantu bali abakeme bifafinyire bali go finyiriwa igo tindo jase enini ane siasa ego sari ntara kora gento kebeyar ko banente kebengo kora na litwa ego but I'm doing negente kitali ngana yo kora ngase ngijo siasa yoka mtutu ensi ntu asoma kurugusi no anayo yokohege ntikurwa seti bitari siasa gukora n'abantu gotema kurwanira nga abantu bali na into bagusi banyore buna bayikoyo bakoye gucibese cyabo 57 into abantu banyare kwaye so that abantu bibombanya kwa abataka abarayi bali batenete chi factory bona tindi ko gandeli etali omuntu specific egera tarorekana nga nere tugukwanire mambi yabono niko bagoteba nga ekirengo kiagusi kyo gotora machani aitogendete kuira se chi factory egente ke aba director babwate nsemo ya bagakora batemira aba manager mbaro batenete chi company chi ya KTD chi factory ya KTD kiombe ya Kenya Tea Board ingero na kero regulate abantu bakuruku chi broker na abana siasa mbaro bali bacholi babwate biro byo bacholire runo mo senator usaba jumbe bali kurwa se county no ene ya Nyamira na bali chi orogongo rwa gusi lirubendire lyale nkoro lyalige tu no mu waziri okabeire ase wizara y'ubulemi ya serikali ya Uhuru Kenyatta lyali kurukunga a purpose letter negwetako iruka seneri purpose letter lyali gotebanga ense ya Kenya tebasa ko chechere ligwekera bachikonya machani ali asensemo ya Mombasa lakini chirube liri yabwate chinga kekera chinga gichiaeta mujumbe ndete iyo oboka agenda inyoli bacha ko legislate korwalia ase bunge nene egere banyorenga ekera bachikonya machani aya banyora chinsemo chinde chiri chibwato bonyamasi chiaoniri echinde chitabwati chiaoniri bono twatigira aba director twaraba kwanire twarorire ngoira na tole tugona gonchukana political class ntero de banga especially bono muna ntukuru Nyamira tingagere tinga barai baitu twachorete mbali na acha na bananchi tutare kagau task force nere CS ya appointed on 18th of November
last year task force ni chikuliria mangana ye chae digori ne yokon na ndagashwa abakenya ngamaguri nachiko bamaya task force area beta appointed gari mugusite yono no yomo abantu bari ngoro nabagere ni chikabira chinde ekero nanyorete gaseti notice yeyu natumere tokongo mugeni bisa wa senator natumira abachumbe bonse mpaka rero ndete yochete gukwanire gente kamine because a task force yeri ekera eko chorwa angana bamkwanda balenge bamexwanga omonto oyo morure kurugusi ese njo nabecha izimikire na maito bakongo bali bugusi so tore karo wisaransa gali ese committee bako make policies onyore ibintu mbire biko bako bachumba abu ondete yona nayo mukwanete senator taikwanete gento ekyo then to make it funny naiwete yoresi nini senator kongo mugeni because ibitabu ebeka na etu ngachaka kulika marua kubwati ibitabu the same books senator kongo mugeni na etwe mbaka rero natokukwana kenenge yakorete no nsimi cyabanta budanya kubuguri ko twajagete kuri kebinte because ntobwate no nekeskere nyamira kotini abaremi abago sabe special cyo mina abago tabe bintu bya yatumekire bobe because tulmaiti usigare karo abaremi bago complain directors mbabwate powers bago kotenelie cha ton so bago tumeka intimidation so that nekaro bago kolege nteke babaremi bali mbali kobo bakobori bakolera maandamano bintu ngoro kabira CTV muraiteyo no yo moso kirwocha achikobwatisia bali mibali egento neiwete yo kumingeringa senator kongo mugeni agotabanga rutoire techibese cha balemi bagusi na igora gotebie CS migosi ugambase bari ngamatanga nga atene na atebia abandu ngechibese boche bonus chia chiete eyibutai boruborai ekaro bale garia se National Assembly gosi ebintebi kero mundu abate information botamenga ki abantu ba west ba gusingwa kanutire chibese chinke chire even 5 times less ne chibese yabo iko angagari International Assembly baligererie ebintu biri because inche kolengana no korra kwane taringa necha yaitere mbebu na mogote bagabo abana ekaro kuligero nechi management ya KTDA gali no nabantu bali bonsipi abantu bali bonse bakuru SM regionia yama ura to kwana ekere mekutano eko banonekero bauchikonie cha Mombasa like governor bune ya last nini na tumeta abantu bakuru account bagachukuligire bachikokonya chidirector chiri sotati mbanyara ko bakonyanyanzo ntubara ibaito becha ebako kanya bakege ntu yasareka bamagucha kutinda gukwana batimba ko ligere mapema banyare kuligere libintu limbisareka abantu betu no banyare chibese baro bako kanya egento gya pen they take it for political nini but itaringa ni gasaba kolera banenje wakwane byasana gekogera ekaratoga tukuna kuligere ligo musike Jeremiah na maende buna gwate baba director mbate baba lefanaribu bagoteba nga chinga kichinde na bako bakomochiwa ekera bakomochigwa banyora nga mbali konyole support kurwa sabarai bali chinsemo chiagusi bateba bagocha bakumisana ekera baraya bagosoka bachaka kukwanira nga unanka aba director mbakoraiga batebire na baru batebire nga umuchandura asechaye aseliugiri yabo ndiri bateba nga ekiyombe gya KTDA nko nakiyegusia machani keragia asira machani baye kiri Mombasa ali kire factory ni bwene teko ya oneli osena bochigo cyo sobwa mabuna bona babekire zone 10 asensema ya Nyamira na bali bandi bakagoza zone 11 wechiabo aba governor mbabwene teko twale gente kurukwe caucus ya barayi bali gusi no endiri kwanyoreri ibaga wasoka igalende gwachi kogenda chinse chinde gwate yabanda machana narama yakuru sensani nganyi osenyansiongo so aba governor bate amini aba director bagate bangana bagwingira umono lakini abarayi bali gusi buna gwatebire babigitie birengere indikato gotiga esemelia mwine mochigu eyende mochigu muri mikagendete gotachugatima nakirate beranga yesa ba director dimaete baromba tumete chibesa bobe eki ba accept but again ibintu binde mbire beyond na baro because aba director n'abantu bansali togotoma ba director kurugusiga ali no manyete kenye ebunere abantu mbale babelire town for long chibroka bale biasara babwate powers nebinde no manyete Kenya no anno kuchikonyoro egwetende yugo sene yokonie chae lazima umanyane n'abantu but n'abantu bale powerful ekabera abaraya baito becha bale parliament the senate and the MPs bale ko ba serious babwati gendeke angantu bwati mechande ya story nakira taringa obokongu tobwate abarayi baito kurugusi ebako ganyamba ke gento gya penuneke bona boko bibu bagotena bagukwana but no baga kerora before ngango ja wabenikere mbali waka lazima bagaje bakakia peni bamauchaka korokia abantu ngango batetea barigonga abarayi baito bagusi bonsi kuru omo senator na ne champi bonsi bal gwanja batio kolera abana inchi ego sorry bataka kolega gosi ekero na ngomo kai remember kero eni rubo charenke MP ya West Mugirango na ndenga kinetwa gwate na reme chande kaminesha
bali abalimi bali korangire mukutano ba directors bali gocha barangiria baskari disio chagali o akabanga jitiagase di tukerimo ko MP eni rubocha igachite bakaso mukutano ligari ekorba gutagurute tiagase bakamanyora no ali gapiti renda singe jamba scanner ya power bagaisaranza na kururie mechande ye karahera igonga abaraya baito na baro babwente baligere runa barayi bande koru boikoyo gali ekera abantu babwate mechando bakonyora bakubaikange aba baito na intu batie kwanda gutangaza matanganga ngecha siyo ne bato bakongo se ruto bachake gukora gasi ya unitakire Wancho muligirari ni gotendete gukwana na Jeremiah Migosi ikorekana gemelige cha ni gokire gatigati ase emirimo ya gukora iyo agateba ni gagendete kuligirari nakorore bitawo bye sabu ngakibigokoria na nemono tukwira na nyare ko bagaga totebi gatie ebintu biri atebire agendete kubugati bye factory bya baremi bitaratuka kwantetinga naro mbiro gendete kuligirari aigane Nsoko TV umurubiri n'Nsoko bwakire togendete kwana no musike Jeremiah Migosi na nagatebiri naboko nyara kabukurwe kerengereri kiagase namba yetu yo studio 0788666663 abu no konyara kabako beke kerengereri kiawo na ndira bugutubwatia sesemo ya WhatsApp na aro nyara kabako beke kerengereri kiawo chisemo cha YouTube naboko genda ro subscribe onyoro umurubiri w'Nsoko bwakire buno gendete bone mambi yabono utuligereri na aro obeke comment yabo na SMS yawo gego chichaga iga elio togendere tokogenda busio elitaliana Innocent Onyango na ndigwira na tuli nsemende ya kabere yo murubiri yo togendete gukwana no musike Jeremiah Migosi. Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. Aye tata suka, aye baba suka, aye gase ito suka. Ouru Superstores eye neduka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyobwaga kibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no gwechorera se showroom yetu chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobulemi buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetawisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Ouru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange Credit Bank Oyonkeni Ouru omanyene Ouru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani awaminto asamange akisimie namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani. Somo Kenya Ouru Superstores yonyore bintebe. Eye Nsoko TV Oboroso bw'umugusi. Muligeli aigane Nsoko TV nigo chiabere chitai kamera ngene na isana ibere mambi yabono lakini kurwa sensemo ya State House muraibwe nse nigagendete gukwanera igoro yo gucengera kuri tuko eliria mazingira day tariki 10
elio asama tukama gatua kaliro kire moide lakini boni gali kuru mazingira day togendete kuligirira bibitu etanaine na nene mono asagendete kurwe nkwana yae na ande nigo twasabire asechinga kichinsi ni nigo mwancho muligirira twalibaga tunyara kwa batoko bwatie ngana yo murayigo senkwana yo murayigo ense asiste kansini ntuma kwirana no mura no mugeni to ase studio togendera gukwanira igoro yo bolemi na nene mono tumanya gosoa asinyamira county tumanya nganki kigendera tor tigatore gwinkwana yo murayigo ense kurwa sense Meya State House. Kenyans, and therefore it should be understood what Hadassah here said, what my friend Ryan has said, that this is not just as simple as planting trees. It is much more profound than just simply planting trees. It is connected to food security, it is connected to exports of our products, it is connected to job creation, wealth creation, and making sure that we move our country from a third world country to a first world country. And that is the intention of all of us, and I want to assure every Kenyan that we are going to apply all the energies that we need to make sure that we change our nation. Are we together, good people? Tumekubaliana? Kila mtu amepanda miti yake? Lakini mimi naona kuna watu hawajaweka mchanga ya kutosha. So kila mtu aweke mchanga mpaka itoshe kila mahali. Screen oino muraigense aiga somucho Nairobi ogendete koraba Kenya asogosimike mete bunenchire ya moyo gochengera lituko lya lero lya mazingira day bagoteba nga liroba nalyo baba yanyara kabali kubugulia kilige gosime kwororo nemetekera yasokire yanyara kabage kababu nama togoteba lungs yanyara kabage kurwa ubo moyo gochase kindi gyonsikire asense nagoteba mambia bintu bitatu bwenete kuligereria sogima bwao gentege tangani okoligereria nga nkikeli okonyara kwa bagukurutanse kera kwarageire bakonyora kwa rutire plastic inse plastic ya chire yasiekire metaro onyora macha abeire achira gurusi nyomba abu asore mwancho muligere na anda bokonyara kwa ba goko korege ntikilito tabanga wasaliriro ba gochi gosimeka kende gyange koboro binte bigo kubira byonsi ipibya so asa mache na asa macha yuasaleka gochi konyukwa nyora nga marwaira achire gone nchire ya moyo gochengera litukulia mazingira day na ndebuna kwaro liro muraibwense nigagendete kora aba Kenya unoro cha screen swagendete gosimeke mete nindo chegabu abana beji school no baro mwancho muligereri nabo korra muraibwense bunabo goretie garan nere moto yosimekire no bantu mbale batana gosimeka mote kwara no na machenjiro ko umurerwa rende bune kyorokera ligyo korokinga ense ya Kenya tukulia lero ya chengeire na ningegenete nga chinsemo chiagusi uchi Nairobi aiga bakaligo yosimeka na ndkwanyora ngambura teyobuya bure buna yatuga tate ko buli muske Jeremiah to koira nante binga sarukurwa ero yatu nche na ikae town nanyara na litwete lakini ese narukurute twete na ali buno ligerete muraibwense nagendete kono gosimeke mete asobo menyo bwo muraibwense gaiga State House oyino muraibwense Dr. William Ruto egere ebichengiya kerokora abana bake bakobekwa asomurubelio yu na nemono korokinga obuno bugima bwa chakire ono
igorende naye nabo gotatebia soberete twamanyanga ngikirige gokorekana ritukuria rero ya mazingira day togendete kurigereria ngikirige gokorekana muna nagotebirie omwancho murigereri nigo turi ime studio no mogeni oito na chibiche chiwichi gogochereye mase yemo kurwa ase obomenyo bw'omurai bwense Dr. William Ruto abwa Sale State House asasimikire meteyu na ase kirenga gia Kenya kirenga bono nende nigetagete koranga mazingira abere burunge na ikirenga ky'omwaka oyo nkiri bagatebanga barusie ebintu biri tugateba chi plastic nga kia muntu agatumira masakarali kuru kuchi nylon chi polythene paper chikarusi goro tukaleta ruchingao binenchire yemo yo kurenda mazingira timanye tinga goikira bono iga togendete kubwati bibwenete na ndebu no ligereti abwa screen twarorire omungina omutangani bwense Rachel Ruto nere no arabu mama wa taifa first lady nere no arabu nabasaye bagendete gusimeka ne kyorokerali kyogo chengera lituke liria rero mwancho muri se bintu biri bitu etanaine nande nelituko liria abakenya banyoreire na aru mutimoko narora Colton oto atebanga rero gara chitoro chinyinge lende mwancho muri na bogona kogendera guna kubwati na koranga nkikilikegendera lakini tigatwira na sense me to studio togendera no mogeni itu asitogendete guna gukwanera anene mono ubulimi na butuwa chakira ekora na bulenda gatebanga tubwenete koba inkorikiro na anene mono asakare gatebanga nigo eragendete gokora obunyabia senchira ya bene na kubulia mabulia manene kuchia sebali batenenerete ebitengo ao gosechinsema ao chia oburemi nande tigatogendere buchibosio kwatebanga nande nubwata marube kwalikire gochia se amashirika mao ande anene mono kale kubulinga bintu mbire bya gure tubiye factory na biro byo tamanyetie siberete neri bakoroka ebintu egento mayete nga maybe 100,000 kwanyora bagulite oroki 500,000 asindi malpractice iri bagutumeka chibese cyabarimbi bagutumeka kuiba nindo chega igangwate abangege itangira ase amaisa agoturuchinga nkibwenete chibese chunga yumocha ndoberete ngakirete nga mu director itongo kenyorare abaho kebekabu akindende intuntu bwati value because nebirengera libya umuskejere maya migosi iteki watebanga ine nchire ya mukwaro lenga chibese ngutumeka chiribu naende netake begeita nagiranta bengam aba director like batwalire mekutano like 168 meetings eri bakutrwa allowances Company Law Act ya 2015 eba kwento twari mekutano 15 asini 4 meetings per quarter so ekere kwa na maybe eve 16 because tuloje kabaga no mekutano ni chibese cyabali bagutumeka allowances aba bachire mekutano mpaka 168 kera bachire mekutano 168 uranyora lende umuske sachinde ngana nere yali kubasumbwa bagandete na kuligeria machibu nere yabaira mekutano 168 nkekebare korosi because turoje bachira bagotebinga chamba onet nkekerende bayo kole mekutano yonse ne mekutano yonse bakogenda ne chibese cyaba nanji bagutumeka they pay themselves allowances lege kare director ya mekorugusi baka Mombasa is paid allowance ya 400,000 ngane charge kon Mombasa no na chaiba makwira na bate abamba onet na ba director abasu speak woninga abande umuntu choru emyakene bone nemyakene bakolobis tabwate kende boni abantu bakurundi chibyeti kusiali mwancho muligereria unoligeretia se screen yawe nege itekyo muskejere maya bigosi agateba ke ase birengeri bya teba ngisa inchibese kigendera busi bagatebire bakorwa batumika chibese baika Mombasa chire chinyinge batumika chibese chinyinge at the end of the day kwanyoranga bali mibaromba bwati besa so mismanagement yaba director bali is part of the source of the problem eretete abali mibagusi batabwati bonus nindo chayo mogaiga gateba innocent let him come clear last time in one of the stations somebody then said directors in Kebirigo specifically had 211 sittings. They have said the same directors had 168 sittings. Now, which is true? Two, has he ever aspired to be a director? David Kuruchisemo Chiakisi. Enate bachi factory, enate be manere ya 168, nene ya 211. Twaligete rube and naenda narikere rube ga ni bateri rube asuja kubarangeli bonsi batwe because toroje ba director no ikoro kubaboli baromba tete kote abakende yemekutani eyo. The information we have neringa mbachete 1 to 11 audit inja akoro audit report yeyu neronga jeta by next week ko ya gutore because ntuntu amegeta allegations ebintu biri to suspected
bakaenda gukora nturaigwe audit report ile kingo sokre but the information I have emekutano nere yu aba chi factory bari kwanda between 168 na 211 eri pati tindanyora specific factory nere ya chiete yu but ine emekutano bachiete na ba director because iri ruberi na rigete ebli barwe karo baro chegete onye yange kene because we talk inge baro bata gochira batebe ngaya neke na ndi tuligetega niga kulikere dirube na liere ko basaf baje batulikere mekutano ebari kwagenda batuerese because mekutano nere na ndi nkobwatire chi notices so that torenga ki batumegete procedure but una nago tebi a company act ya 2015 eba ntutwari mekutano 16 but yabo bachiete nende bao netie cha ne chibese karo mekutano yonsi ne chibese cha bali bagutumeka so abuno obokongo itu bachakire abuno obokongo ino bachakirite mwanchu muligereri togendete kwana Jeremiah Migosi umuske nubuli mibwe chai bwe kogendete kuligereria se county ya Nyamira gose nande kuli mibonde mbole na baruburo chibwara mamire no bato no ekoro kuligereri boli mi tobwate kusi abanke bagokora buli mibwe chai ne kawa ekawa amini communication na barungunyo kubwachi tori because bado none kero kuli kawa Central Kenya bonus package bagwaka 150 shillings usiga ali kero kubwati bagwaka 75 shillings so bado ntutaite kuboli gosinga te kabanga ekero to on the same commodity to akora the same processes at regions vaegu mota na half what to kwa gonto bente ku check torolenga onye ne kawe bawata ngantu tokabotimegete nini eklon kilekebe na ntutaite ko change so tari abantu baito na ntubanya banyore chibesa buna abantu bande bakonyore na tari regions actually kwira ne release one atate ko boli bawata ba black tea nerere gusie nyinge abande bachire se kebeli kende ko orthodox ikyo kirigie cha basi abatebekera bakonie kemelie kese kiro nigo kibwate chibesa nyinge nandi ngentongere mu director atebete kwateba igoro yogo tebanga bakari gutumika chinchira cyo gukera keri kera bagupima machani atebete machani nganda ngare ligoro timaite so mu director tunabwate chibiche chine chiro cyo kera na ikoro bakabikirwa machani aya asage battery dish ekera na so etoro nchina manyete chi company esenchira ya moyo taka kumanyanga kire bakamanya batotebia gusi igotubwate kiro montas migete kironi kiaye naro bwate cha ya yirega ondagatwara iga goso muchi oyomo onyoro umurimi yasimigete chikironi yange isano wanegara chiko iruwe se factory go chiko serwa gubwate kana no enchira bakali kuligereri because ya machani ibate takwalirigwa una chinyanya liryo begete chiro kwaligereri echikwarambia chire chichinde kwarambia chire bama konyora ali gusina bwato bugusige tobora bororo wo faibo bono ikinege nteke mo bagoteba gekogera machani yagusia tali kone bono ekera bali bakone ba Mount Kenya barabwa amu amete biya kironi kerekemo igakogenda ligoro iya adatigara aturiti kubuna lirikara mu ntagateri ekini kibando kingundo tigachiro saligwe busa ngira nelinga of course riwetenga aba director bana buto blame mbali go chaga bachako the lazima bali excuse echa aba director because most of them my friends mbambo iti miaka mingi janaona nambaro jande they my friends indi bali ara istinge chaye simekire gusinembe kubukosi aba director ba renkoro mbali enkororo bisi mechande njare enkororo kurwa baso eto bisi pona sit discrease ye konyo kuira na gocha maega umwaka gocha so yonde echa bune asimeke tukoitonche na ibore tunkanyore chaye itono yaringe gusi paka lero aba director ba renko by ten koleta ba renge chibesa aba barundi bachete bakalia lisinge kironi kiabere ke na ndonye kiarenge ke because aba director chi factory nchi kwate chi field officers bali bakwanda ba advice abalemi inkibagwente kokora echa ekabra oironye kwirire cha embase factory because nkocholi wone kotebunge ne cha nembe waseli kunero kwanda nkipata ko baseli kurugali bayeire kerengia baende bagukora koni karo chibesa chitayo joli yabeirembe batie karo ko yere kuruga because echa ni meta bantu ngocholi bali cha bakaboniga boate field officers bakanda baligererie cha to gotora no anembe ogendo iro pime ogendo chikoni ogoseli kunero iwo ba director batebegentikie kene na ende last time ngento igwaranta agiri na baru kwegeta batebanga etora nero njagerte edora nkieta affect yanto abo ikoyo ega affect abantu bagusiboka mwancho muligereri nigwete nibatwendete ukwanere igoro yekemeli na ande Jeremiah umuske Jeremiah nigari passionate sana nigabwate kirenge kena ne ukwanere igoro yecha na buno ligete ase screen yabo nekera nagenda ase amaga cha KTDA ngachikuligereri enda machani ebuna kale gochorwa
kaikoro amaenekera naye tunari ko yachora ningo nabigite namanyete nabigite company chinyinge cia gwikoyo bosio chitu cia gusichi kamanya kubwati bagateba rende nga osomo chando berete unoligete ase chibicho mwancho muligereria se screen yago ikintu kelitu atebete gukera umuchando ro monene nkelinga amachani itakurugusiga burukaine na Jeremiah tebirenga unangamba ateteti abagavana amini aba director abandu manyete mbono basoira bisi na baranyole bali barenga batangani konye mbara batebigente ekyo nindu mwanchi muri buno nagenda tona kuligereria wese screen togenda tona gukwana aba director bali barenga bakuru na baranyole na batatebeti abantu bachinjie kironi ekebekemo echa taiboni gayasimeku because aba director barobisi onu mwako kane babero obisi echa nje ko nei boretwe no echa erororo tunanya ko ibinte bibi gote bunge echa clone nekebe abare nko previous na gote kweresa nga kinere na ndege nga kinere kerobu endro bocha renke MP nga kinere echa yabwate mechando especially mu factory yake biriwo iga chete bakororo ase ngenjo ba director na bali mimbali kuiwana na no bakonguto bwate na kebe clone kine kebe gakale bajaga bakwana CTV batigali giround anka nkibata gochera sabantu bale babarangeli babatebi gusi inere gasi yabo gasto baete mumekiswanga abalemi banyolire kibese cyabunebwe ebweso babakonye banyolire kibese kinyinge bache karo kibese kitayo nari bakwana because yecha koruwa badege bajageta ko last year financial year kujakera 1st of July 2024 mpaka 30th June ya 2025 ngaiba chete mokutano ndonse bagatebya baleminga echa yawo nembe ekironi kero nekebe inki bari ko ganyara bakepo na asiebole bamauchaga bateba ngikironi mwalete na kiekebe abagateba barungo toteira inki eko era baiko bakanyora chibesti bigoro aba iko bari ekero kwa nano nemekutano yawe ekero ba correct like ekero farmers ba correct the directors babo abantu bachite school oge kero kuligere chairman ye factory kuchabo ikoyo okanywa muntu ne professor muntu litayire kurwega somba bwate nore choko manage ibintu byabo director to chora matabwati umanye nimbwate CV ga otona etumbete kozi ndete yo claimiri especially ya setu kebiri onero manye daro ni manye daro ngokwana yara tingo yebe kambe yaje no soje ninye batindi wate yo yebekega abantu bale gali bali begete ba division 2 elia kale ekero kwenda gwikoyo gali abantu barone chi professor ni chi retired nabo chi director chi chae to kobeka abantu babere in the same meetings o expect yo batome ku Mombasa gali ko manyete Kenya mwana ko tenge mekora ni mengere wash ne error bina byo kubintu byo ko nga wash sali ngoko yando iberu moko ire chae gali babaligere bara abantu abambaro gendo bakora babwateli yabe batobekere yaito babeke ku chigali bagenda naende irrigation sinjere ngaba director baito na baro asinjoro banje tikibesa sayota bakwenda gali bayiwe bese byabo meka badigere ukikando abantu bali bachenje amachani to babeka ku chigali because to kwanda binga ekero kwanda chibiko yo gali ngora nanda bakamiru gali ase naramage nari nikiangasi kere ngecha eli yabali erengiye kubwe chaito ya gusi naende ekero kuligereri ne altitude chirirende chigoteba nga ase cha ekomera ekemerie kiya kugutoro chirende ngubwate ne liraba tinda aligere gusi nibwate statistics na data echo tinda aligere anywhere ase ba classify elicho ni eto ya gusi nga ntobwate climate ne liraba linga riri ase cha eta bwentu kwama climate yakwaru nga echa eta gusi ntusime climate yeto ngotwanjira kere gusimike cha yame na ndebe ebengia igabanta bana otabinga ne clone ne kinini story tigabache baisaranse batebya banta ken onyecha yabasinyire ku manage basuke kando tuli abantu abanga bara manage cha abalimi barabukwana kuba beka so bwamurende nsachinde gwatebirenga maete muraitali gwechora muri minero ko machora konyora mu director nsachinde oyo gwateba oyo division 2 ocholiru nando muntu akomochora no mulimi abalimi kumuna tukuna koraga bicara igo kwa baragira abalimi amini aba director abago sabarayi bali baroro balimi barabukwana kubatebinga batakire gochora barayi bara barunge baramanye nande ikintu kindi ya kabere senchore passionate igoro chae kwana kurigia any scientific finding batebanga rinde kwataka kumanya nkiye kogera bakora turatiga bono kurigirira kuriyo na maiso sachinde kwagenda kwanyora kwa invest some amount of money nechinga kichi aho buna gwatebere gwachiremeru yagero manyinga ekironi eke na okerebusi no kerebusi yagerende tumaye kumanya kurwa butu tororenga itoko bera nto basa kobere serio mana mono kwanza tutaraenda gabo igoro ntwa file tie kesi kotini kai kwa bero tio mtata se kesi jeje kesi kotini
ase to taite KTDA na T-board nere kuregulate na neji broker under section 54 ya T Act ya 2020 ngotebere nga mpabwente gutwara fund yoko stop prices chichae so toko baswa singenjo na barombali ko legasi yabo na inde andake esingenjo ntobwati ni scientific method yoko testi echae bamayo tabange quality ye nembe enende tima ndenga kiwa cheto kando tima yusa ngwa test ti ukaguna baroba ko test kuzinje tinda ndaro test na tukale sani ganchenga yaligereria but what I know is echae yagusino nkunyura machani yali yagusino na manyene nkunyure ko iwunge echae nengiya abase bakali ko test koru no ntamanyeti okay etuteyete kumanya if it's not a scientific method bagwati yoko test because for niga bako numuntu gocho test noro meme ocho bekecha machani aliga o tunse otabangiye ne quality gete boli no bakora bakokolera abantu baito etutegete a scientific method yoko test icha onye scientific test yiteyo onye cha eli agari kwa 50 shillings ndio tubato chibese 50 shillings asingenjo mismanagement nabantu baito baraye baito mbatuka bakonyara gusugumira ibintu because boli no bakora to wande ngombe ko monto yo monale ngera cha test cha yo NCP atebe ngeye quality 1 eye nembe eliende and again ne abanigo how did they come up echa abantu bande ba 57 shillings yes nabonda accepting a quality take about the same troche inge kwa abantu bako 57 na abantu ba 12 shillings igonga quality difference ina nero yaleta difference yonse okay niliboli ogendete kubuli mwanchu muligere ligana Soko TV tole na Jeremiah migo siasa gatebanga quality difference etakire manyu na nene mono talinga echage kuligere ligune bicara buna na chieta alinga kuna ne bicara iganka oro kiuna maiso agatebe nchere chiche science yo kuligere ya machani ayo ngakia konyara kwa kuligere ligune nindo chega igazaki aboko junior whatever the way they are strict in variety selection which we thought could yield good bonuses. All managers stock directors should be treated as suspects more Sonya and Siongo. They need not only to be sacked but also to be investigated. It's not acceptable. We pick the best only to get the worst bonus payback. Oyoga gotebanga asubora intubwati muchando kera togochora abantu bakurukwa aba director togochora barunge nande none kera totolecha agoteba togotora machani ara marunge kirere kiere bosibona oyo bunatebere nga abantu aba investigated nono chirudu benali get the president igento ko saba lifestyle audit yaba directors barakora lifestyle audit ntoma ito mushara bakwana korbaso eto office ntu abaroje no bali go sina abantu bankagali ntu tali bitina tokobwate na abantu bale abandi n'abantu bankagali bakora lifestyle audit tokonyoranga ibintu babwate nebyekene byo tumanye tujakuri obokongo bonga tokonyoranga bintu babwate bayigo tweresera tumanye ngobo kongo number 1 no boguchakira gabo but inde ndote tosaba abantu baito bonse korugusi uborai baito bonse bagusi mboli uborai boli bokonya bana inchi asengenjo na into abanyareke tochitwaka chikura ndori kwenda wakiro muntu pesto na idea goso muntu gasiara chikonyara mo kwenda mwaye gusiringa 50 nemi bachara muntu ndebwetu yani uliyo bachibesa nere bagochora abantu abagenda bachokole biasara byabo ba tiga abana inchi baguchandika ka burantara kora gabo aba bari konyo gukwana mangana ya quality na nini neri rubeli rikere korwa se ministry ya agriculture which ase SEO ya KTDA NPS yarigete NCS norochega kulikaga teto kosoma ibike close kema riga ntomere egerende yo mo director amini yo mo producer onalibeke asembe na ikirengo ruko mo producer no mo director bagote babuyanga mismanagement na malpractices buna china kira maruba nero yagirete echae abantu batanyoleti eponas asta yabagote abane quality ya lengembe because SES we don't expect SES nengulika lengeto bosegata manyeti mismanagement nere gerete turiga bwasitware nkega asabate banga mismanagement ase kemeli kitaliko urendwa soboronge eri rubel dalinganye tendole umo producer no libekira sembe tienda rakubuli bono gaki Jeremiah manyete mwakolia kera na renge na buranyole tindago nabugate kirogo mwako nyasayo ngere chinguru na beka bekire mukiga na agolire kirogo ekera mote aba director abande bagoli chief 8 mbabwene tikura gali na barubara atara le director kuba bekiro mukia director banyo ni bintu byabo
na kiki to sa lifestyle audit na nda don't expect umuntu uri gusigari ekaruli watorecha na bangi na bali mwenzi mubweka inonye koro kia bangi na bandu bakubeka kebo chogete na kia kebo chogete wachorirwe myakene ng'anyi kwa roba sudden kwa biru mungaini kwa golire V8 ukwagache koroba n'abantu bali mu alengi na barubugali bakubeka to balendere ibintu byabo barubuna bachandikete gari that's why to whatever ki tibabe investigated mbakana bache gari nte open baire sabantu tokonyoranga nekene nyasao bakonye kuzira banyora bakonye kire Samuel stali ibintu byabali berede ntunturu chikubabuli batyonye mbabwa ati enata source bagotoka sabaguru sibesa kibese cyabali mikisirete na cyechi babwate ba director Mwanchu muligereri nigo togendete gukwana na umuske Jeremiah Migosi asagotebanga nigetekeire ubulingoli bokorwe imbanye kanenga ngaye binte bibi umurimi bigachiete onye birororo na ndese gatebanga ere nagendete na kulika marube nagendete kuna kuikia ebinase ekegambero gose ebigambero na nene monege ntagoteba no kurwanira rengo umurimi onyare ko bakonyoro bwene bwaye asanyare ko bagatebanga neba nabarayi bali balense nigo bwenete kubwati gulende ngendete nje kumuvuli intumira ngoliru riri niyo mu producer na lirigereri na nene mono tonyara ko batoko gendera busi mwachi muligereri igane Nsoko TV nabo konyara ko bagutume birengereri byao ese number 0788666663 na ndeti na machiri gutwarera ngasi ni ekaro mu director kera chitana mwetali baga gategerera umuligereri buno kwari gukwana nabonda base kuigurira chisi myang'enyeiga elitonyara ko batoko igwa kurwa so umurimi asoberete ebinte bi Jeremiah gukwana ebinte binwe bwataneti na birobyo gose ebinte bi nebyaya gukwana ayikore orwao na ndamono tokuma kurwa butoko igwe kerengeri kiao nena natatebinga njira kire bosio kuchiase chifactory chire chinsemo cyanyamira na nena mona soborayi nande Jeremiah tali bali miyababoka ba nyamira bakorera na kisi nindo cyaba amate baitira barungorera bakare mo cyando nora nabuga bwe kaino yitu kwanza kisi no eme obokongubole butende ubuyaliro tuligete gusi yons ligonga I hope asenje ro chirende inje bwe ko kubati ebintebi nande nyamira disinima etaso umuntu ndakire sim directly ongerese but ngojo kubati tore ubuyaboni ngamini communication abantu bakisi ngojo kubati tore tutegete ericho nyingima ya gusi onya abantu bade bakwa uchibese bonus abantu baitomba bakwa bakoneru because inje binde baone kukwana ngane quality ne editora ibine bintu bachiete bagatebu kubagacha kototebi mbibu ati ni explanation abantu ati bastandi batenenere kene batimandi lights cy'abantu baitu banyamira abali bayegwe bintu byabona babwene kwa asagoteba nga abalimi babwene konyora ibintu biri byaba bwene takonyora ntatenge mu producer ne lirubeli ne liya otindamanya aro bose no liruwetre kinende ntona kuri bugati maega tumanya na liororo kinende buna kwali ngeire nabonta gete kurali bugati ko ntumete buna bali kintu bugate responsibility yo kumanya ndire legit is it binding kinende sebone mambi yabono igongorali ya mu producer ito anyara kabaga kulirigereri na mono tonyara kabatokoranga ngakituko nyara kabatoko genda busini gotole asumurubiri bwe Nsoko TV bwe Nsoko bwakire mambi yabono ni gotole na umuske Jeremiah Migosi muna nago tebiri tagete buno mu producer itana kuyaligani togenda umutima kumusini ni tuyaliganie chisimi chiao chichega igangenya tuigwangenge birengereri byabo kwanera na aina byobwate ase birengereri byao gosenjira chinde njirora momente no nyensemi keragenda na kubwati ngane elitonyara kabatoko no mu director liole na ayenkali nabo konyora no nilibagonya ariko bagwa kesimi go chagaiga elitokwa na senjira yobukira nandu mwanchu muligeri buna nabatebi ko kense ya Kenya gendete ko sherekea litukulia mazingira day na omurayi wense nigatebire kuikira omwali bo mwakoyo se ya Kenya nigerengeti kuchigosimika imete chimilioni 200 unenchira yemo yokoro kingense ya Kenya nyale kabage gotingia ebintu biri bigotebanga biri bitwetana ino mwanchu muligereri buna nagatebire nga lirubelio nigali yabikirwe mbeo nigali yarure kurwa somoske Jeremiah Migosi asatebire nga nigali yalikiru na wizara yobulemi asibakale batebanga chibonus chiarugwa sorobongo rwagusi asekerenge kenene nige kubwatanirwa na obutumeki ububebwe
ebintu biri byaenda networo ane mono mismanagement of funds yani chibesi kali gutumika bobe na ane mono nakikirete omuleme konyora nabo konyara kabalende urigirire kini rende twateba nelia erure kurua sama boko ajere maya migosi ntubwati tumanyinga lirube liriwete kurua se wizara yobolebira kinende asenjira bena gateba nga lirube lyo nigo ganyara kobali kwairesa nga bonus yeyu nigo yanyara kobage gwakanwa asekerengo geinse esenyencho chibese chichianyarite ko bachikwana no gusera soboni bwa machani chifactory chinyinga gateba chianyara ko bachigotumika chibese bube igento keirero umulemi konyora engeli yense nabona nagatebira umwanchu muri buno gendete kuligeria se screen yabo ne lirube lira kinende no murai wense Dr. William Ruto tebirenga se ya Kenya wikomwe albu mwakoyo niyo chigosimeka emete chimilioni 200 bunenchera ya moyo gutingia ebintu biri bitwetanene nenchera ya moyo gucengera litukulia mazingira na nigaraira abakenya gusimeka emete sensemeli ya State House igo mwanchu muligere litigatoga ndo mutimo kumusini tokoira na ntonyare ko batukubwate simu yawo nabona nabatabiriye simu yawo tokoibwata gweterese number 0788 togende 66 na ande 6663 okwana no musike Jeremiah Migosi gaigase studio na namo nuru birengera libya okubwatanirwa no bulimi bwechaye nabo yabone tatukwanire egento ikoro kunga litukulia rero torenganga kitukunyara ko batugutingia mazingira ito lakini asensemo ya gusindo chenga bagaka abange nabange go bandete gusimike chaye unenjere ya moyo kubeka amalitati na nene mono koranga banyare kwa baba gutinya mazingira asenchereyo lakini ekemelie kirendege gusimikwa ngekabwate mu chandoye na nene mono lende buna nagatebiri nigo tole maiga no yorengereti guchikurwanire kiro kyo seneta kurwa se county ya Nyamira togendete gukwana nere asenchere bwika no murobeli nensoko bwakire na komotogia omonene wetera amatera amansu ebibungo na boigo amarandia imega taseni Gen Soko TV tochikumira naye kera litkoria Jumapili jakera chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imega taseni Gen Soko TV. Mungu amefanya ni Mungu amefanya sio mimi, ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi, ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi, ni Mungu amefanya. Mwanchu muligereri aiga Nensoko TV umurobeli Nensoko bwakire buna nagotebirero mazingira yatugo ya kwanira na namo negento tukali kuligereri ne chaye yagarite buyase chinsemo ochagusi nigo tolena Jeremiah Migosi uyo kuligie kirugo kyo senator se county ya Nyamira na buna nateba ijeboro nakorire ku momenteli eta Paulo ali gitambaruba mange na ndo mentri linde gaiga kiombe gyati Board of Kenya gekali getege goteba nga bintombire barorire bikororekana ase bitakali gokorekana buya kurwa se factory nabona nagotebi nabwo nyara ko waka esimigo chaga igase studio toigwe birengera libya gese mambia bono litonyara ko batokora nande na mentro mu producer itolirube lirinde orende nchenatebire na commentary lietali yakabere Paulo nero ligetamaru mange se bipiria dabondo chinogendete kona kubulia ngaya machibwa yaberete gocha konyorobo senator murai nando gocha kweba bantu ba maruba yando cha rombi yo kaliko yaena na gochiabu kwataka kumanyekinga kikegendrete gocha konyora oburai gocha kweba bantu ba ti nkoko legasi yonsi ntali obiskusi negasi abantu bari elected onye ndire abantu bari baito bari elected especially senator na MPs bari okolegasi yabo bunetakeire bari wancha bakolegasi bunetakeire anga mechande emenge tobwate mpaka nona secha anga tobwate okay
nkwarere like bono ekero ngora kwana na aba director because abange nabasani bane kora ababuli ndo bokongo wabo ebinde mbire except yes bakukwana kokoli kwaranga tari barobo like Nyamira County, especially Nyamira County, ntundo bwati chipara paranchiyo kabisa. Na noro chembule goto. So no nega ali kogenda ibi chipara chibuna chitayo ene koto nirega ali yaso emetaro emeyaruoro kwanyora yabunire chi spare parts. At the end of it ya make cost operational cost ya factory chanda igore yakorega. Iyo nduko saba bara baitonkiringa ki kurwe governor MP na senators bonds. Baitse kuisaranza bonds n'abarayibe chichae n'abari bayisaranza inse bonds bachaka kunyara ko bakolega singi so tara abantu baitomba umia esari bakumya bone. Okay. Unagenda tagateba ng'abarayi bayikaransense barorerende ng'abanyare ko bakurigiriryo mu limitaba sakumia. Ko wenda bale bachikuye bikogi biri bibo sambe chae kurwa tambe sana. Konyore mete kali gurusi go senkuria ekali kurusi gose ni chinsemo chia Tanzania yachichago chago sambecha ebinte bingatiye bintu biri bagateba bigenda takale to muchano buno genda tekone kubwati ngani kwanyore nganchirende nero alternative turabelie chae to nakwanda chingo chiri chuna goto ile chibesa naro igoro ngonyo ko bwati tore batine ringa kine kingo tabanga asingijo chi factory cheto cha Nyamira impa contributed chibese cyari kobeka umuriro bwa match bakunsa hydropower chibese chegero kwa dochi koyo gali chi factory chi already baro babeke rest me inega ndrete ntuse itogusi te yana na yamo egokora kingo sabanga abachumbe bali baitu barega ngosi ekitari factory directors kintuge bara kuligente kino batebi batere kenikiri bara kole abachumbe baitu bonse korusi na senator kongo mugeni babe motwe kubwati egenteke because chi factory cheto ncha contribute chivesa na intubanya ko make swanga kitu abeko baise ko beke ruegente kyo muriro usigari na beko nya ko reduce electricity lakini rende aba director baito na baro bati ko libesi abalemi babe open babe transparent so tsaba none kara baba cha kubwati banyo nende bako babwati yekene as we speak boni kurepo na siaje tense aba director baite expected anga barange yabalemi baba tebinga yo ko mutobwate nobo ebinte bagote abangane clone kyarenkekebe gusena machani taramabe anganeme kutanire bagote belia balemi tari gocha city boni wanto kwa na ba director ona matanga mbali kogenda onye mba committee abalimi bali baberese bakwane ngakibatete ko legacy na baro na kieko geranga no suspicion yebono ekwere go because twakoire ngombe uchikoni ogende handake kebengi keyeli obwende guichonte binge ngombe lia okwanga na agenda gali benge byayeli uirane lakini otamenero nimane usene kebekeri usena kwanda ne ngombe igubono abadeki na babe open baja saba na inchi baberese abari bakororanga nekere bakobate bisaba bakanyoranga basinyirwe gasi bagende ngaturiye bantabanga mwancho muligiriri aigana Soko TV agateba ngandi obonete ko sokisi kulia sansa bakwana nabali Edwin Makoli agateba kurwera mbabu nyamatuta wade ni agateba litangani directors mostly kibirigo are incompetent asakale agateba aba director bakuruchise mechi ya kibirigo agateba ebirengera byaye ni gagene tenga mbamanyitimiro bakora nande igakomochia abalemi asoko bachole gento gya kabira agateba igoro yobo ubuyo mbolea what happened because bado wakulima wanalia ngekoreka nga buyo na barombreika boyo mbara hewa negento gya gatataka teba ukipewa senator na wewe after kupewa utaenda uangalie tumbo yako tu ama utaendelea kutetea wakulima oyakoro kwa Edwin Makoli abateba barakobo senator bono iga gokwanda kuligiriria nda yao gosengu chiole ko batete se binte bikwabere gokubuli mwancho muligiri nabo nyara kaba gutuma esimi yao bono toigorere chiline chi esimi gwaka gochaga igase studio 0788666663 litonyara kaba tugukwana naye nande amachiko turuete butambekero gwa kesimi gochaga iga igogo key eliyogirie TV yao egera tukoigwe twakoire libaga aesto ikaransete na oyo kurukunga Jeremiah Migosi na ayo nyore libaga tugenda tugukwana simambi yabona tigandara bwate ya soire gaiga hello ensoko bwakire yo butoire koreka nanga gari go flash timati akesi mitukwane naye tiga go flash gose kware gote morore namba ngo soire litonyara kaba tugukwana naye asenchira yo bwikira nwe mambi yabono asina gotebiri ngomwancho muligiriri ogonyara kaba otwakire simu yawo gochaga iga nindocho yondo likire SMS iga Innocent, please let him understand this. Who's called Division 11 was very clever. Nara bateba ngoyo nyorete Division 11 garo mungaini, but even in Kericho Western abantu ngorera bale na ndo tebirende onyara ko bakuligirira ngani yose wikirano in David.
Hello, ensoko bwakire. Kei yangeli ogirie TV yao. Hello, ensoko bwakire. Bwakire buya. Ningo togo kwana nere mambi ya bono. Oyo James Matarani ali Kikuru West Mugirango busomoro yake. Ono na hote bimo gambi yenga asense moya factory of the chinke chibako rusukuru chinse mwa. Factory inde jajira tambe jabe kire kisora ngo wanki bata rendera mangane kisora chikera no mwasanya sa to kutumia. Elinde chi expense chike. Elinde tore go serende apartamento ya chifesa na bono lende noye pare ora tana no musara ke bakire chiwe chidrende ayinje pona si angire ke wato musara bana kono bakurwani ke mangane chi kwelende yo chiwe se ke pona skere chi bono chiaba nanda babuya abakwenda batarekta babajete state house ka uchigari bakavepsete ndoma zanga babese chigari yawa iskawa wa. Okay. James tiganda rako. Mata tujiranda wikine ke miyoro bitu jiranga kikire. James tiganda rako boli swali watebire paka ile chigari. Chikumechi chikobekwa na umuske Jeremiah Migosi. Aretalire ni mo director gabateba gatete kumanya nero bwene bina nayo koboli. Ebinte byagoteba na maene bire gose ne birengereri bya yabwate byo gukorera siasa. Daya na bobire byagoteba. Na intuntoligire tinga obuleme bule. Obuleme bwa serekebi. Okay. Igolende kumunga mkono lakini nenda aba factory ya lugwani toka kisora. Na bono kisora mne kimne sema ya kelito kebe mbwa kisora siko bakonya samangano okora ni factory. Okay. I think the expense will be reduced from that nini. Okay. Yeah. Aba director uto chorango chamule mwa manyanga kibachi gokora ngo bamule blueprint ba manyanga kibachi gokore mere mugose moko nyoronde bwensiga mwata ngati gatura mubeka yakara yende kiaro reka ningelinga abande bari mo gochora gositoko chora bagare batebekana bataramanya emireme liga niri ekara goje gira odiya gukona biashara singuma usenge gari mali ekara ikiroro onjo ko benyanga utagorero na wale mbali nojisimyo ikirima. Okay. Lakini ekara ko ligie simire on the road. Okay, mbija mona sebirengera libya gotiganda so yonde. Ensoko bwakire. Ensoko bwakire keye TV ageli yogi. Wakire bya Soko TV. Ngaki bwakire. Wakire bya. Oyo Daniel Korwa Nyamira. Dan nya? Korwa Nyamira. Okay, Nyamira Teta ponga somo ismigo ibosi. Sama ngana bero to kwanera. Na nena mono echa yaite asmege to bande to tara nyorwa. Lakini bato kwenye kambagi kingo to akere chiwesa chingila. Okay. Ono ngakia igete bono to te boiko ye kere boro gusina rerense. Igona bondo chenga tobira kwanera abunga aba director bago chorwa mbali batali professional buneresa. Igona wanda dota no musmiwo imbiade tigande rekurwanira balimi. Elinde nare ngakinya ekegoika na gotoko ranga na isaine keroge kia kurigia gere tumoye beke keroge kyo atorwanire bunabali. Biya mono tiganda ndo yonde. Alonso ko bwakire. Soko bwakire. Ningo to kwana nare nga yowaka kurwesi. Oyo kwana imane kito ko sema chama kunyama ya salam skra. Hello. Niko. Nche mwatari swali ase omo siko yo minto Jeremiah Migosi. Nche mwole swali ga wono maitenga omo director nawe ngoyo omo agafta ko woli tukura nyama ya ward. Kia le kia ko le to agafta ko woli tukura nyama ya ward na bale mi ba complaining upon us ya bote te na une style ba muna ba promise. Yo Mate bona rende tali mono gari bwekyo kia IBC ina IBC era manye parameters cyoko kiliyo montage ko liyo bura irendo manyete Kirende omoske Migosina. Okay, biya mono. Hello, Ensoko TV. Hello. Hello, ndugu yangu. Tebangu bwakire. Omoja ndora ndugu yangu kakire sai tumba jwa tika yangu kuanere. Abanda abo boikoyo kira sako kire iguru ndugu yangu.
bono twamana goikaga seito ga kila bono kunyamira twamanya abantu batorumbi yatwaba inguru responsibility bagokora ile sakwa huo ikoyo kile 55 bate bangatu arusi prokoro bono kile somo ikoliera 100 amizini kiango bono mama yigotera ndikiri komlewere by the way mama ito yaba toto musunte bono ikina kiko tebana ima tikenye ya setoro chigo chama twachora bantu yali tabachwa tokonya twanyora na endede iskali ni bakale kukiri kwa bata kwa nekeke because ya toto kiniteliali okay bona kinaro tebo mo jumbo ya akole asugume kabisa era magana ya bantu baita bantu bakamwauti tokonya bantu kunekeremeke murabona uruteka gwarero kurukuri kali usensiri ya bili makiro yakire aro bya bayero tindikaba itae ya baba tebi bango turuze bale mo masa bakatuebere ya tukaba ona bairi bakiba yano okay ona kitu kumetie yegete kimotoligere biya kaende kana wewe kwana tuge kwana paka tukure biya mana mose ni mo mwesi biya mana sega byao bakwere ni biya mana semere mo chokora nande batabirire ndego cha kogenda oro ucha kubeba aigane Soko TV mwanchu muligirili nigo togendete gukwana enkwana yabono mambia sana mono tutete komanyanga ngikilike gendete nande ndo chebiro bya minyokire mwishimigo twakwanira mange ntugukuri sesho yemo nande kinege ntogendete kubwati so chimba chibuli kitota be developing story birengera libyao asaba nyamira nane mono guchia suburai emambia bono abantu baito bonsi banyamira na gusiyeito ento ndaba sabenga ekero to gochora para ikorulero gochimatega iga tutige tobwatege ntuke to koringa chibesa n'uyonki atwa mwakeria kogera nk'abantu bari abaya turabeko bisifatokorere gazi bobo abande batabwati chibesa tware gwanje tobene kinga cyo cyuikoyo bari gochora chibe umurai ngani chibesa kwaba eba gochora uchiko bakorere gazi sotati kero gosoa gali nora account bocha sibere amma gostokorete kurwe gusiya ito neringa umo director gotumeka chibesa chinyinge sana nono mwembi kuchikonyorekera gukiri ekera nyorekera gukiri senjo chibesa chia yatumegete na bintu bya yaoneti ochikorika be bintu bya igiye kogera nga services iteyo abantu abange baumia tware gwanja gochimotuwa iyo turigeri muntu onde twategerera umuntu because yuburai eba gotokonya 20 togochora burai yo bwense eba gotokonya tochoranga abaraya baya tutari kurigerera chibesa tuwisaranza abantu bonsi gega twarigerera kiro muntu to manifesto yaye tokorere gotogoki twamoe chance yeyu toisa gukora igo ankabona ngurangeri tora abantu abatwabisaransi into twabakorete kambe tukababeke gasi bintu bitu byasare kiringi kiyagerete but woni ya setore ntukonya bintu byesengenjo abantu bane chibesa baone tichombe cyabo meto madirector makaoni chombe chiaye agachaka abantu chibesa bakamachoro ba director umuntu bono ekera kali aye kubesende yonse takurigirira ibintu bino ere ndatagete n'ikibese kiri cya yakoraira akore iyegerete service cyira ndenze abarayi baito bonse banyamia guchakera senator kongo mugeni rokora oversight ntengo masaba because ibintu byonse nabwate nere boni gasa mangano oversight natere constituency cyeto inye nere arangeri abantu bonsi arabeka barayi bonsinse abaisaransi na intunya ko batokokora egasi tokonya abantu baito kuna chinse chitu kosi ubora ibo itwense banyamira mboli gukora ga study ngane ba director becha ibonse nuriyo no ne county nabone yankwaro chem kibana chire cha sogate cha kera chari kwa gacho nyamira county engima teiri etama road even 1 single kilometers chize chinde osoro majority iga 73 kilometers as a constituency yaje constituency yame era kai 73 kilometers ntunya mire engima county engima none kilomita ya mute yeroro chiri chigo chikwagacho n'ekibese kye serikali iye kogero kinga abarayi baito mbagwente bachake kurigereri bamanye onye maybe gaswa batomete yabasinyire bali uwanja baje batoe PayPal to bachangire kibese bayendenga tuli abantu abanga because ibindebi tali bako kaja bakachipara cyabeku baje gotangasira abantu asamatanga ngantunto iripara egasi yabo no kubatuma tubatumete bande bamekiswa ekera abantu bande bakoye ibintu byabo na into bitu bika mbacha gotatipata nga bali banyole ntunto nyole era balende binte bi batabinyole tisenye ncho maybe bunige sakuwa abantu barayigete bali bararekanire kogenda isiko ya serikali yeli tuko abantu babekere limo chogeka na bira tokine birengere byaba na inchi batageto murayigete
tinda rora singenjo maybe ni namanya ni ntote gukwana njondi ya ng'ombe na tinda ikwe visa gosiboni yanto gwate merenge ebere ntugwate side ya Matiang'i ni side ya Ruto maybe ekin that's what into kire gusi as we speak but mbaro already barase mipango ya serikali yi bari chi empowerment badireta chi bese gusinga bairi kurwa State House onye bago ikicibese kiri ingi bataguciera because ikibese kikuruga linchiri ase budget maybe timati arasi kikare koru onye bakonyole kibaka bayikira abantu gusi because abantu bari kubarangera ku Monday mpaka Sunday baje bagotegera bagwakira chingo bagotera tutam definitely mbaye gucibese nani chugo chagari ngai bakuruze yirochi batanyare kwa basabira abantu betu chipara nilibolio aboliri liabene mwancho muligerelie muske Jeremiah Migosi ingegenete nabwata abantu baye timanyeti gose nande ngoira nalimo motebia kwanera abantu bali baye amanyete bako mu support insa chinde bali yago kwana na barabu kara siasa nero nibugate moteba chingolikira chia winchi kotegerete kwana ngo nabantu bali bawe bakotegerete isa chinde batagete kumanya kende tukolera umurobeli yabo entonces ko batebon sirimo tegerete asanti bari tu supportanire asente kicha iko kubwati naende tubwatera nayo chimotu nanje kero kyo basene tanko ligingo kenyora tindi uchiko batiga buna abantu bande batebire gaiga nanje nimbwate haya ambitions cyane ndete guchiko chimotu igo nganta kole digasi eye kurugaiga itukondire bantaba baranzwe uchimata ali asentegete tete tubwatera ne twensi tunyayo kolegasi na tunyayo koranga abantu baito bakonyekira biyake gimo mwancho muligeli bwa Nsoko TV twachagete chinsa 12 cyabana mambi bono nigo twikire chinsa 3 nigiteka 33 na litukolia lero nigo liarenge litukolia mazingira de nande na liregendera taba Kenya ninyegenete tuli nyumba togendete gosherekea lituka abande basokire nebisiri kosimeka bari umute bayo inyoro yo no itwasimegete chitaliki 10 umutenyo 10 mwaka bw'ikiri 2025 nande asenchira eli obikira ni kwanyara kabago kuinyora lende litukelinga ngigwakorete maitenga litukolia lero na twagambire gaiga na arona botoko inyora samaruba twarorere kurwa so muske Jeremiah tobe toko yabugati tororenga yago ika sago tuomera siligena nerengagirete na bakwira nate yabantu no nyana ligete lirube liri ndinache tenganyora mabuli nganyora kelinare koboli na tebigu na bokere igo no nyana akagirete ngeli boigo na keliaro chenga yaye kengera bwenera kiachiri wichigusige kuirwe se bitambukiro binde neranya ariko bagakwirania marube udalisi atetenga lende amachibwe irana aigane Nsoko TV mwanchibuli ura nagatebiri twachagete 12 noyo minto Diana Burandi ndemo yogenda sesemo ya kabiri studio sagenda tena kuyaliga ni koranga ngonyorura maye chinsa isano ibiri cyabono mugaso na SSM yende ya kabiri studio narora kebatini gabo kalero chinsa 10 ikagaiga nonya yarenge litukulio mutimuko mbiya mono kebatia sogoto konya go salisha go sekorosi murobelio yokoba asenchire wikeranu na SSM yende toldi nere no arenge kuligerelinga SSM yeliogiria sokire buya keneke kosi ketaliko monto yo mugeko babanta bange nayo muligereri kwarenge isiko biyamona asoko twali baga gutuligereri na gukini chinamba cheito muna mwendete gukini aso mtandao na namono tukubatekera chinga kigenda go subscribe gendera go follow Nsoko TV elitonya aliko batokwaga cheke murumunte kena koba ekenene guchia somo gusi na umugeni itonya ralibaga goikaga igatwanya aliko batokwane nkwana nerese mambia bono tokumwira lingambia mono tigana ndenya sakulende tumira ne ikie gocha litukolia tichirimo tokole Nsoko bwakira